Seulaweuet serta saleuem kepada kekasih Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang mu'tabar. Yang mulia Abi, Allahummaghfir lahu warhamhu, nyang ka leupah neuwoe bak Allah. Beliau yang mendirikan pondok pesantren nyoe, mudah-mudahan pesantren nyoe akan berjalan sampai turunnya Nabi Allah Isa alaihissalam. Dan beliau berkiprah dalam mendirikan pondok pesantren nyoe untuk geutanyoe bandum, untuk menimba ilmu pengetahuan menuju jalan akhirat yang kekal abadi. Dan pun beliau sangat lemah lembut dengan para talib dan talabahnya. Maka mudah-mudahan sepeninggal beliau untuk bisa mengikuti jejak-jejak beliau agar dayah nyoe berjalan dengan lancar. Takzim ikraman yang mulia kepada Walid, sehubungan geutanyoe sering tapanggil Teungku Wahid dari Tualang Cut, dan yang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, dan yang mulia keu bandum dewan guru, baik di dalam pondok pesantren nyoe dan dewan guru pesantren yang lain, dan yang mulia kepada Bapak Datuk, Teungku Imum, Imam Masjid, Tuha Peuet, Tuha Lapan anggotanya, Ketua Pemuda Bandum Muda dan Mudi, tokoh-tokoh masyarakat cerdik pandai, dan yang kamoe muliakan kepada talib dan talabah, khususnya Pondok Pesantren Darul Istiqamah dan talib dan talabah pesantren-pesantren sekitarnya yang sangat kamoe muliakan. Dan yang mulia keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Izinkan sejenak watée untuk lôn dong di hadapan para umat-umat Muhammad yang dicintai oleh Allah dan oleh Rasul-Nya Allah. Untuk malam nyoe geutanyoe mengulang kaji tentang lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terlebih dilée geutanyoe ungkapkan tentang pendidikan agama. Yang namun, belajar ilmu agama adalah pondasi dalam kehidupan untuk bisa geutanyoe melangkah kepada berubudiyah kepada Allah dengan sebenarnya. Allah menyebutkan di dalam Al-Quran, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Maka tanyakan olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Maknanya, wajib belajar. Dan belajar geutanyoe nyoe, nyang tanyoe belajar, nyang geutanyoe tuntut, bukanlah ilmu yang umum saja, tapi ilmu yang membawa kepada akhirat. Dan pun belajar bék na lam até tanyoe bertujuan untuk mendapat ijazah. Kalau belajar ingin mendapat ijazah, itu tidak ada keberkahannya dalam belajar. Tugas tanyoe belajar. Jikalau mendapat ijazah, ya alhamdulillah. Tapi pokok pada dasarnya belajar. Jangan ada tujuan, "Oh, aku belajar pingin mendapat ijazah." Bukan. Tapi ijazah itu nanti kalau dikasih, alhamdulillah. Kalau tidak, ya udah, nggak apa-apa. Yang namun jak beuet ilée diutamakan. Yang belajar tiga ilmu. Tauhid, fiqah, tasawuf. Tauhid, fiqah, tasawuf. Dari mana kita tahu belajar ilmu tiga itu wajib? Pada suatu hari, bak saboh uroe, Nabi neuduek dengan malaikat dengan para sahabat di dalam masjid. Kalau dikatakan sahabat punya tiga kategori, hidup semasa dengan Nabi, beriman kepada Nabi, dan pernah melihat wajahnya Nabi. Itu baru dikatakan sahabat. Baru keubeunan sahabat beuna tiga. Udeb semasa dengan Nabi, geumeuiman kepada Nabi, dan geumeureumpok kalon wajah Nabi. Itu sahabat. Na udeb semasa dengan Nabi. Udeb semasa dengan Nabi, beriman kepada Nabi, tapi tidak pernah melihat wajah Nabi. Siapa? Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni udeb semasa dengan Nabi, geureumpok kalon wajah Nabi, tapi beriman kepada Nabi, tapi tidak pernah melihat wajah Nabi. Maka Uwais Al-Qarni bukan kategori sahabat, tapi Sayyidut Tabi'in, penghulu segala tabi'in. Yang ketiga, hidup semasa dengan Nabi, pernah melihat wajah Nabi, tapi tidak beriman kepada Nabi. Hidup semasa dengan Nabi, pernah melihat wajah Nabi, tapi tidak beriman kepada Nabi. Siapa? Abu Lahab, Abu Jahal. Maka beliau pun bukan sahabat. Yang dikatakan sahabat, hidup semasa dengan Nabi, melihat wajah Nabi, dan beriman kepada Nabi, itu sahabat. Sahabat ada pembagian, ada sahabat 40, ada sahabat 10, ada sahabat empat, dan sebagainya. Nabi neuduek dalam masjid dengan para sahabat. Tiba-tiba muncul seseorang, rambut sangat lebat hitam, bajunya sangat putih. Tidak ada bekasan safir, muncul tamong lam masjid neuduek dengan Nabi berhadapan dan meupok-pok ulée teuôt dengan Nabi. Bukan cuma duduk saja, tapi beliau menanyakan pada Nabi, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." "Ya Muhammad, khabarkan pada ulôn bagaimana yang dikatakan iman." Nabi menjawab, "Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar." Lalu dia menjawab, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Sahabat merasa takjub, merasa hireuen. Siapa ini orang? Kok lheueh tanyong peugah beutôi, soe nyoe? Belum tahu sahabat siapa ini orang. Geutanyong kali yang kedua, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." "Ya Muhammad, khabarkan pada ulôn kiban geukheun Islam." Nabi menjawab, "Islam mengucap dua kalimat syahadah, salat, puasa, zakat, haji, manistata'a ilaihi sabila, bagi orang yang ada kemampuan." Dan beliau menjawab, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Kok lheueh tanyong peugah beutôi, nyoe soe nyoe? Belum tahu. Bertanya kali yang ketiga, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." "Ya Muhammad, sampaikan pada ulôn, beritahu pada ulôn yang bagaimana yang dikatakan ihsan." Nabi jawab, "Yang dikatakan ihsan, an ta'budallah ka'annaka tara, fa illam takun tara, fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, maka Allah melihat engkau. Maka beliau menjawab, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Sahabat pada takjub, gohlom tahu siapa ini orang, gohlom neuteupeue. Bertanya kali yang keempat, "Ya Muhammad, matas sa'ah, kapan kiamat?" "Ya Muhammad, matas sa'ah, kapan kiamat?" Watée neutanyong pajan kiamat, Nabi jaweueb, ureuëng nyang tanyong hana leubeh teupeue daripada ureuëng nyang jaweueb. Rupanya yang bertanya di depan Nabi adalah malaikat Jibril alaihissalam. Geuteumanyong bak Nabi untuk memberitahu para sahabat. Maka dari pertanyaan tersebut dapat dipahami ilmu yang wajib dipelajari tiga. Malaikat Jibril menanyakan tentang iman, berarti wajib belajar ilmu tauhid. Malaikat Jibril menanyakan tentang Islam, maka menandakan wajib belajar ilmu fikih, fikah. Malaikat Jibril menanyakan tentang ihsan, wajib belajar ilmu tasawuf. Maka tiga pertanyaan Jibril pada Nabi, maka menunjuki ilmu yang wajib dipelajari di tiga, tauhid, fiqah, tasawuf. Maka ditamsilkan tauhid sebagai tanah, fiqah sebagai tanaman, tasawuf sebagai pagarnya. Maka tiga ilmu tidak boleh dipisahkan. Maka ayah ibu, para talib dan talabah, belajarlah tiga ilmu, ini bekal pondasi dalam kehidupan. Pertama, meunoe ilmu tauhid. Untuk apa ilmu tauhid? Agar bisa kita memahami tentang Allah. Geutuléh lam kitab Masail, awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Awai agama Allah beutaturi, bék han meuriri dum tapeucaya. Iman ngon Islam, tauhid ma'rifah, watée meusapat geukheun agama, saboh tan muphom agama han sah, singoh neukeubah dalam nuraka. Liwaul hamdi, payong janjongan, meusurat sinan lapan boh punca, punca awai phon, surat bismillah, alhamdulillah, punca keudua, punca nyang keulhée, kalimah thayyibah, beuet nama Allah Azza wa Jalla, punca keulimong, menghadap kiblat, nyang keunam meuhat, jadikan donya, punca keutujoh, ban suroh Tuhan, punca keulapan, syurga nuraka. Empat. Iman, Islam, tauhid, ma'rifah. Saboh tidak paham, di dalam neraka Allah simpankan sampai selama-lamanya. Jikalau tidak memahami tentang Allah. Maknanya nanti kalau memang tidak mempelajari Allah, disamakan yang mana Allah tentang makhluk. Takut-takut nanti Allah disamakan dengan makhluk. Ada yang mengatakan Allah duduk di atas aras. Karena ada ayat, "Ar-Rahmanu ala arsyistawa." Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Bukan bersemayam. Man Teungku kena ayat, "Ar-Rahmanu ala arsyistawa." Allah duduk di atas aras. Kalau makna istiwa maknanya duduk, bukan istiwa makna duduk. Meunyoe tapeugah istiwa makna duduk, sering ureuëng dong imum. Meunyoe tadong imum lam gampông, ka meunoe? Saf berdepan dan berapat. Imum lam gampông. Tapi meunyoe imum masjid-masjid rayeuk, istawu, istawu, istawu sufufakum. Istawu sufufakum. Maknanya, rapikan saf, rapatkan saf. Berarti istiwa bukan makna duduk. Banyak makna istiwa. Ada makna istiwa, makna rapikan, ada makna istiwa menguasai. Berarti Allah bukan duduk di langit. Teuma Teungku, watée tabeuet jaroe meudoa peue jeuet u langit? Tabeuet jaroe meudoa u langit karena wahyu di langit, berkat di langit, rahmat di langit, maka jaroe meunoe. Seandai jih berkat di bumoe, wahyu di bumoe, rahmat di bumoe, meunoe, meunoe. Maka ide ya tu. Kiblat doa langit, kiblat salat Ka'bah. Kiblat doa langit, kiblat salat Ka'bah. Kan Allah di langit. Teungku, Nabi Isra Mi'raj kan bertemu dengan Allah di langit, malah melihat Allah dengan mata kepalanya. Nabi Isra Mi'raj jak cok seumayang u langit, geukalon Allah hana geupeugah haba tanyoe kiban. Meunoe umpama, tanyoe kalon buleuen di yue bak u. Peue tanyoe yue bak u, peue buleuen yue bak u? Ha? Tanyoe. Tanyoe kalon buleuen di yue bak sawét. Peue tanyoe yue bak sawét, peue buleuen yue bak sawét? Tanyoe. Tanyoe kalon buleuen di bak mamplam. Peue tanyoe di bak mamplam, peue buleuen di bak mamplam. Nyoe. Nabi di Sidratul Muntaha. Allah bukan di Sidratul Muntaha. Nabi Musa di ateueh Bukét Tursina. Allah bukan di ateueh Bukét Tursina. Allah tidak bertemu. Maha suci Allah daripada enam jihat. Maha suci Allah daripada enam jihat. Bukan di depan, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri, bukan di atas, bukan di bawah. Laisa kamitslihi syai', lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sekufu dengan Allah. Maka jangan sekali-kali mengatakan Allah duduk di atas, jangan. Karena Allah tidak bertempat. Coba kalian, Allah neupeujeuet empat macam peuneujeuet Allah. Empat macam. Ada ciptaan Allah berbentuk jisim. Ada ciptaan Allah berbentuk jirim. Ada ciptaan Allah berbentuk jauhar farad. Ada ciptaan Allah berbentuk jauhar latif. Kenapa? Peuneujeuet Allah berbentuk jisim, peuneujeuet Allah berbentuk jirim, peuneujeuet Allah berbentuk jauhar farad, peuneujeuet Allah berbentuk jauhar latif. Apa peuneujeuet Allah yang berbentuk jisim? Ciptaan Allah berbentuk jisim, contoh manusia. Itu jisim. Jisim tidak sama luar dalam. Bèk lé, tanyoe na sama luar dalam? Sama? Tidak. Luwa lagèe nyoe, dalam laén. Syukur alhamdulillah, Allah geutem tôb asoe. Seandai jih hana geutôb asoe pruet, hana jeuet manoe. Maksud lagèe kaca kulét pruet, hana jeuet boh sabon. Pakon? Nampak malu. Maka jih luwa lagèe nyoe, dalam beda. Itu jisim. Jisim tidak sama luar dalam. Contoh manusia. Manusia butuh tempat enggak? Butuh. Ah, berarti jisim butuh tempat. Dua, jirim. Jirim sama luar dalam. Contoh, kayu, batu. Itu sama luar dalam. Pohon kayu dan batu butuh tempat, pohon, eh? Butuh. Berarti jisim butuh tempat, jirim butuh tempat. Dua. Tiga, jauhar farad. Jauhar farad contohnya debu, asap. Butuh tempat debu? Butuh tempat asap? Butuh. Tiga. Empat, jauhar latif. Contoh arwah dan malaikat. Arwah punya tempat? Na tempat mak arwah? Empat tempat. Kalau arwah baik, tempatnya Illiyin. Kalau arwah tak baik, tempatnya Sijjin. Meunyoe arwah gét, Illiyin. Meunyoe roh hana gét, Sijjin. Illiyin tempat tinggi, Sijjin tempat rendah. Dua tempat arwah. Maka jih roh hana geuntayangan, hana jak-jak woe. Nyang ureueng peugah lôn beuklam lôn meurumpok arwah mak lam keuleumbu, bukon. Tidak mungkin. Hana jak-jak woe arwah. Karena arwah di alam barzakh, kalau dia elok mendapat raudhah min riyadil jannah, kebun daripada kebun surga. Kalau dia tidak elok, maka kena hantaman pukulan malaikat Mungkar Nakir. Teungku na geupeugah geuwoe lagèe malam Jumat, ada juga pendapat ulama. Tapi yang lebih lumrahnya, malam Jumat roh bisa melihat ke rumah-rumah anak-anaknya sendiri. Malam Jumat, malam Nisfu Sya'ban, malam Lebaran, melihat dari kuburan ke rumah-rumah anaknya sendiri. Jadi malam nyoe dikalon lé mak rumoh. Cuma kalon roh rumoh kon kalon syahwat, kalon ibadat. Maksud jih tanyoe ngon suami lagèe biasa. Bèk teuh nyoe malam Jumat droeneuh ibadat pu. Pakon mak geuh u rumoh malèe teuh. Keu lakoe asai ka malam Jumat droe ka gadôh u rumoh. Tidak, biasa-biasa aja. Karena melihat bukan melihat syahwat, tapi lihat ibadah. Arwah butuh tempat. Malaikat butuh tempat? Butuh juga. Jirim Jisim butuh tempat, jirim butuh tempat, Johar Farad butuh tempat, Johar Latif butuh tempat. Yang tidak ada tempat, Allah itu tidak ada tempat. Di mananya Allah? Allah ma'ana, Allah beserta kita. Allah sajan tanyoe, kon toe zat, toe sifeuet. Meunyoe bicara meudebat, Allah leubeh awai geumeudebat lé Imam Hanafi. Dilée ma ayah talib dan talabah. Ada raja, minta maaf kalau memang ada kesamaran nama. Raja-raja zalim, namanya Dahri. Kon Zai, Dai, Dahri. Dahri nyan kreueh makna jih, keras. Meunyoe Zahri itu ben lagak. Nyoe Dai, Dai. Lagée nyoe kheun ustaz, meunyoe ustaz maté Zai itu guru, syekh, alim, ustaz. Ustaz maté Dai, maté Zai. Tapi meunyoe maté Dai, ustad, ustad hana bu. Ustad. Ustaz maté Dai. Jadi Dahri, Dai, keras. Jadi saboh uroe, karena jih sidroe raja zalim, alim, bukan main alimnya. Alim. Dipanggillah raja. Ulama besar, Dahri ulama besar. Tapi ulama sesat. Dipanggillah raja. Wahai raja, peue na mantong ureuëng nyang lôn meudebat tentang Allah Taala, di mana tempatnya Allah? Raja merasa pikiran, pane lom. Dari sang hana lé. Karena ubena mandum ulama kabeh ka debat lé droe, hana lé. Dari carang that ureuëng, jenius that. Geuseuôt lé raja sang hana lé. Karena ubena ulama mandum kabeh ka debat lé droe. Geukheun sidroe, na sidroe teuk di nanggroe fulan, gampông fulin. Soe nan? Abu Himad. Oh ya. Tulông, wahai raja, datang ke rumah Abu Himad, tolong sampaikan amanah ulôn, besok ulôn tunggu di masjid, ulôn pingin debat tentang Allah Taala, di mana tempatnya Allah. Beudôh raja, jak teuk bak rumoh Abu Himad. Karena utusan si Dahri ulama sesat. Troh dulu deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintu. Raja, ya Abu, ini raja. Beda jameun. Jameun raja jak bak rumoh ulama. Jinoe teungku mé-mé mak bak kantô. Mat mak ka bawa nyai. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Gimana, Ku? Jak mak, Pak. Ikeu lewat kantô lagée mana, Ku? Mak nyan, Ku, keudeh bak ruang nyan, bak dijih lom tu bak ruang nyan. Oh, ma, Ku, nyan bagian nyan, Ku, bak tingkat dua, Ku. Bak tingkat dua lom. Terus tingkat dua, oh, ma lagée mana, Ku? Nyan bagian proposal, Ku, tingkat lhée, Ku. Sampai trok tingkat limong, trok deh pui kheun. Sak nyoe bang gua tu. Jadi, tanyoe dari beungoh muwék-wék, muwak-wak, muwak-wak bak kantô, jadi jimat. Maka jih gara-gara mak nyan, hana teumé seumeubeuet nyan. Makanya beda ngon jameun. Dilée jameun, ulama preh di rumoh, raja nyang trok. Raja, iya, Abu, ulôn raja. Ada apa raja kemari? Ulôn kemari utusan si Dahri, ulama yang pernah mendebatkan tentang Allah Taala di mana tempat. Ada apa dengan Dahri? Abu Himad, Dahri minta droeneuh datang ke masjid, ingin mendebatkan Allah Taala pat geuduek. Abu Himad ban geudeungoe nan Dahri, rasa ju tidak nyaman. Karena memang geuteupeue ureuëng hayeu susah pikiran. Kheun Abu Himad, "Raja, lôn lakée izin." "Pakon, Abu?" "Sang meunyoe meurumpok ngon Dahri brat." "Pakon?" "Carông that jih. Hai lôn pike. Kon nyoe ilakée langkah droeneuh keudeh meuseujid, jak debat tentang Allah." "Meunoe jeuet. Kiban, Abu?" "Neuwoe neupeugah bak Dahri, singoh lôn jak. Beuh, neubi watée simalam keu lôn, bék lôn langkah." Brat ilôn nyan. Göt, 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 göt. Beudôh raja geuwoe ju. Troh keudeh bak Dahri. "Kiban raja, ka lheueh meurumpok ngon Abu Himad?" "Ka lheueh." "Na jadeh geujak?" "Jadeh, tapi kon uroe nyoe. Singoh geulakée jak, geulakée izin simalam. Oh jeuet, asai geutem jak beurangkat jeuet. Preh teuh. Rupanya Abu Himad malam-malam, beliau ulama juga. Besar alim beliau. Jadi, seupah malam, beliau seumayang maghrib, seumayang isya, seumayang sunat-sunat, beliau berzikir-zikir, beliau tertidur sebentar, tahajud, witir, tertidurlah beliau. Bak neuéh malam Abu Himad bermimpi dia. Bermimpi, dalam mimpi beliau aneh-aneh. Seakan-akan lam lumpoe neukalon gampông lagak indah. Alian lam lumpoe gobnyan geukalon gampông lagak na bak kayée raya, manyang bak kayée. Boh kayée banyak, ôn kayée banyak, bungong kayée banyak, daun-daunannya banyak. Neupandang Abu Himad dalam mimpi. Desanya elok, pohon kayunya besar, banyak buahnya, banyak daunnya, banyak bunganya. Tiba-tiba dalam mimpi gobnyan geudeungoe teuk dalam uteuen grah gruh, grah gruh, grah gruh. Diék saboh binatang bui, ipajoh mandum boh kayée, ipajoh mandum bungong kayée, ipajoh ôn kayée, lheueh nyan jitreun u luwa, iteubiet, itreun bui dari bak kayée, igrôp lam uteuen, iteubiet rimong saboh lam bak kayée, jiteugom bui, jimeulhö ngon bui, teukeujot Abu Himad. Lam malam nyan teukeujot. Ban teungoh meulhö-meulhö bui ngon rimong, teukeujot geumat dadah. Subhanallah. Subhanallah. Mimpi peue lôn uroe nyoe? Mimpi peue lôn malam nyoe? Lôn singoh berhadapan dengan si Dahri. Peue singoh lagée bui ngon rimong singoh. Ingat gobnyan. Dudoe neubeudôh neuseumayang suboh, selesai seumayang suboh, berzikir-zikir, neuduek bak pintoe, neuduek di rumoh. Tiba-tiba datanglah seorang anak kecil yang masih umurnya masih di bawah umur, na maén-maén. Ban na maén-maén, rupanya Abi Hanifah, Imam Hanafi. Assalamualaikum. Salam. Abu, ya, Neuk. Kok wajah pucat, Abu? Neuk, semalam lôn mimpi. Ada apa mimpi, Abu? Baroe neuk trok raja keunoe rumoh. Peubuet Abu raja rumoh, ya, jok bantuan. Ikan tinggal bantuan, pane bantuan. Peue cit, Abu? Trok raja baroe rumoh neuk, geulakée langkah lôn u masjid, akan bertemu dengan bernama Dahri, pingin nak debat tentang Allah Taala pat geuduek. Teuma ka lheueh Abu jak. Nyoe masalah jih neuk, hana lôn jak. Karena lôn deungoe nan Dahri mantong brat. Karena Dahri nyan alim neuk, jarang hana. Ubena ulama mandum ka abéh beutalu lé jih neuk. Teuma, nyang keuh baroe lôn peugah bak raja, lôn peugah uroe nyoe lôn jak. Teuma nyoe ka lôn jak. Gohlom. Peue jimeutheun? Beuglam bak lôn éh meulumpoe. Peue lumpoe Abu? Ngeuri that dan lumpoe lôn beuglam. Aci Abu peugah bak lôn. Man kah jeuet keu boh mak lumpoe? Insya Allah jeuet Abu, aci Abu peugah. Nyang keuh nyang carông boh mak lumpoe Imam Hanafi. Keu nyan na lumpoe memang nyan. Tapi hana lé ka wafeuet. Eh? Aci Abu cerita lumpoe beuglam, kiban mimpi Abu semalam. Neuk, seakan-akan lam lumpoe lôn beuglam. Deuh lôn kalon saboh desa, kampung. Gohlom pernah lôn kalon gampông seindah nyan. Oh, gampông Abu. Nyoe nyoe. Nyan gampông lam nyan, nyan agama Islam, Abu. Inna dina indallahi Islam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Hana setinggi Islam, Abu. Berarti nyan ka that lumpoe, Abu. Nyan gampông nyang lagak nyan agama Islam, Abu. Abu cerita aju. Kiban lom. Bèk lé kucerita nyan, bak ujong lumpoe that ngeri nyan. Aci Abu kiban, kiban lom lumpoe. Hana lôn kalon desa lagak nyan, tiba-tiba lôn kalon bak kayèe sibak raya panyang bak kayèe. Di bak kayèe nyan aneuk boh kayèe banyak, ôn kayèe banyak, jabeut kayèe banyak, bungong kayèe banyak. Oh, nyan Abu, nyan bungong kayèe, bungong kayèe, ôn kayèe, alian jabeut kayèe, boh kayèe. Oh, berarti boh kayèe ulama? Nyo. Ôn kayèe ulama? Nyo. Bungong kayèe ulama? Nyo. Hukum, ya Allah, kok banyak, nyang banyak that ulama, Abu. Nyang keu nyan aneuk. Tiba-tiba aneuk jiteubiet ri dan jagat raya jiék jom bak kayèe abéh pajoh boh kayèe mandum neuk, jabeung pun bak abéh pajoh neuk. Oh, bui nyan dah. Man ka abéh ipajoh boh kayèe. Nyang keu sebagaimana bu ipajoh boh kayèe, ôn kayèe, cabeueng kayèe, meunan keu sidari ubé na ulama ka abéh peudalo mandum. Pokok, ya Allah. Berarti meusaboh hana tinggai boh kayèe. Hana. Abéh. Berarti hana ada ulama ka abéh debat di jih mandum. Talo mandum. Pokok, ya Allah. Nyang keu nyang na tinggai bai. Nyang bai. Oh, bak kayèe lôn. Berarti droe sidroe teuk. Ka maté lôn aneuk meutuah. Tapi aneuk meutuah bu nyan jitreun rab bak kayèe, jiteubiet, jiteubiet jitreun bak kayèe, jigrob lam uteuen. Lheueh jigrob bui lam uteuen, jiteubiet rimong lam bak kayèe nyan. Jiteubiet rimong, jitigom bui, jimeulhö dua. Nyan rimong nyan lôn, Abu. Apa jeuet roh kah lam polong? Nah, beutôi ya, Bu. Nyang keu jimeulhö ngon bui, aneuk geureubang, geureubung, geureubang, geureubung, teukeujot lôn. Ka beutôi. Nyan meunyoe nyan lumpoe, Bu, beurangkat. Meurumpok dari. Bèk aneuk lagèe bui ngon rimong teuk. Han, Abu, beurangkat. Beurangkat, Abu. Meunyoe hana jak droen, kujak lôn. Cukôp beuhe Imam Nafi. Dudoe beurangkatlah. Jak Abu Himad dengan Abi Hanifah berangkat menuju masjid, si Dahri udah siap menunggu. Trok keudeh. Ureueng full dalam masjid, peunoh mandum teungoh menunggu. Adi Dahri di mimbar. Dong Abu Himad bak pintoe masjid dengan Abi Hanifah. Yang elok, sendal Abu Himad dipegang oleh muridnya. Geumat silop. Teukeudi lé-lé Dahri bèk tinggai silop. Nyan ban murid jameun. Geujaga gurèe. Anu, nyan göt that murid, geujaga gurèe. Di tanyoe ka meunan, meusiteungoh seumeubeuet kadang gurèe teubiet angén. Nyang soe toh, teungku toh. Am deh teungku ka malèe, ka bèk takheun teungku, teungku. Soe toh, lôn. Mampu jép inan su, iblong keunoe. Nyoe ka. Am deh gurèe ka malèe, peugah tatôb malèe gurèe. Nyoe ka, tama-tama peugah tu. Jadi geumat teutilok gurèe. Kheun Dahri, nyang teuh Abu Himad, lôn tuan. Ka siap Abu Himad untuk berdebatan tentang Allah Taala pat tinggai? Insya Allah ka siap. Jinoe lôn layangkan pertanyaan-pertanyaan, Abu Himad menjawab. Apabila tidak bisa menjawab, maka Abu Himad kami voniskan tidak bisa apa-apa. Insya Allah. Allah Taala na? Na, tu. Ya, tu, Abi Hanifah. Na, tu. Keu dari, nyan manyak nyan, tu. Geusut, dari kah uroe nyoe berurusan deungon lôn. Nyang peue urusan kah manyak-manyak, ka nyang peue urusan kamoe rayeuk. Dari pertanyaan kah uroe nyoe, nyang jaweueb lôn mandum. Kheun Abu Himad, "Haya, wai pih dari ada ka dari ipoh keunteu. Abu teunang, ningan laju ada bak ujong lumpoe. Teunang. Keu ambil dari dah tu ipoh keunteu. Duek aju Abu, teunang dong." Dari buta pertanyaan uroe nyoe, layangkan biar ulôn nyang menjawab. Ma, kheun jamaah lam masjid, dari ngon aneuk miet kulawan. Ka jeuet. Allah Taala na? Na, geujaweueb. Kheun Dahri, tiep-tiep na bertempat. Tiap-tiap ada bertempat. Geujaweueb lé Abi Hanifah, dari Allah Taala wajéb na, tapi tidak bertempat. Contoh, bak tuboh kah tadi. Ma, kah kutanyong bak kah keunoe contoh tulông. Hantom barokon lagèe kudebat, icuba contoh tulông. Peue pasai contoh teuh tuboh lôn keunoe? Dari lôn neutanyong bak droe keuh dari. Na ka yakin droe keuh udeb dari? Yakin. Udeb droe keuh dari ngon peue? Ngon nyawöng. Lôn neutanyong bak kah dari, nyawöng pat iduek? Pat teuh nyawöng dalam tuboh kah? Peue bak mieng, peue bak pha, peue bak pruet, peue bak gaki, peue bak pat iduek jak nyawöng? Meupikiran ateueh mimbar kai. Droeneuh pat iduek nyawöng teuma nyoe. Mumang ateueh mimbar. Kheun jamaah, dari ka jijaweueb ju ngon aneuk miet lawan. Uma jiék asai lambung dari. Hai soe keuneuk jaweueb geutanyoe nyawöng pat teuh iduek. Bèk lé, lôn tanyong. Na yakin udeb ma? Talabah talib na yakin udeb? Yakin. Pat teuh iduek nyawöng? Nyoe phon keumu dari tio. Hah? Nyawöng na lam tuboh? Tahu di mana tempat? Tidak. Jangankan tanyoe, dahri mantong nyang além, jenius pikirannya, tidak tahu dahri di mana letak nyawamu. Icuti lé rot pah iduek teuma. Iyue lé dahri hana lôn tupat. Dahri meunan keuh Allah Taala. Allah wajib wujud. Allah tidak bertempat. Sebagaimana nyawa di dalam tubuhmu tidak kau tahu di mana letaknya. Begitu juga Allah, Allah Taala wajib wujud, tapi Allah tidak bertempat. Na muphom dahri? Seuôt jamaah dahri ka treun keudeh u lé ka ngon miet lé. Kheun dahri, "Oh, han kupeuleueh, han kupeuleueh. Nyang meunyoe hana jeuet ka jaweueb nyang keudua, kutrok sikuat bak teumé si." Geutak ka sama lagèe ureueng nyang kheun dahri. Allah Taala na, na. Tiep-tiep na, na awai na akhé. Tiep-tiep na, na awai na akhé. Kheun Abi Hanifah, dahri, Allah wajéb na. Tapi Allah hana idahului lé hana. Allah cit ka lam kana. Allah awwalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Contoh bak tuboh kah lom dahri. Kah manyak-manyak ka dua goe contoh keunoe. Peue contoh lom? Dahri, katanyong nyoe tiep-tiep na meuteumpat ka nyoe. Tiep-tiep na, berarti tiep-tiep na, na awai na akhé ka nyoe. Nyoe. Contoh bak tuboh kah dahri. Peue contoh tuboh lôn? Aci ka beuet aneuk jaroe kah bak limong dahri. Blah beuet. Lôn tanyong bak droe keuh dahri, nyan aneuk jaroe limong nyan nyang teuh awai na. Jari jemari yang ada lima, yang mana yang lebih duluan ada? Yang mana? Nyang teuh. Nah, nyang peugah nyang teungoh sabab rayeuk. Nyang kita nyoe, nyang sang cucoe dahri kita. Dahri penasaran di, nyang teuh pun mai. Apa jawaban dahri? Hana uroe. Hana kuturi nyang teuh awai na. Dahri, meunan keuh Allah Taala. Allah tidak didahului lé hana. Allah cit ka lam kana. Allah awwalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Sebagaimana jaroe tanyoe limong neuk hana teuh awai na, meunan keuh Allah Taala tidak didahului lé hana. Allah cit ka lam kana. Na muphom dahri? Keu jamaah dahri 2-0. Lalu hantom tado dahri uroe kon. Ngon Abi Hanifah cot bah nyoe langét. Ka jeuet cit, dua goe talolong, tanyong sigoe teuk, hana jeuet ka jaweueb, kutreun kupiek abah. Tasakét até ku seumalée droe keunoe lam masjid. Allah Taala peubuet keunoe han. Na brat dahri, coba buet Allah dia. Allah Taala peubuet keunoe han. Apa kerjaannya Allah sekarang? Dahri, kah salah tanyong. Peue salah tanyong, peue tanyong Allah peubuet. Dahri nyang peubuet, ureueng tanyong di miyueb, ureueng jaweueb ya teuh. Berarti kan ho, pokoknya ureueng tanyong yub, jaweueb ya teuh. Jeuet, kutolong. Itu di dahri yub. Kepada Abi Hanifah ya teuh. Trok di mimbar geudong Abi Hanifah. Dahri ka itreun yub. Ikeu jih si tanyong dahri. Allah Taala peubuet keunoe han. Kheun Abi Hanifah di mimbar. Hana ka teupeue dahri. Peue nyang bak kah? Buet Allah dahri, geupeutreun kah geupeuék lôn. Uma kah. Nyang keu nyang buet Allah dahri. Geupeuék nyang hak, geupeutreun nyang batil. Geupeuék nyang hak, geupeutreun nyang batil. Nyang keu nyang buet Allah dahri. Keu jamaah dahri, sigoe ngon treun beugadôh ka jikudeh. Tado dahri, nampak peugah. Nyan, maka di sinankah dalil perdebatan di antara Abi Hanifah dengan ulama sesat tentang Allah tidak bertempat, lebih awai Allah, lebih awai mereka berdebat, maka rak-rak tanyoe sudah kelamaan. Makanya tanyoe mantong mutabaah ulama. Allah tidak bertempat, Allah tidak berbentuk. Laisa kamitslihi syai', lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sekufu dengan Allah, tidak ada yang sama. Makanya belajar ilmu tauhid. Na buet ilmu tauhid. Alhamdulillah. 10.20 na meunoe. Nah, 10.20 padum boh? Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup yang tiada mati. Nyang hidup geukheun nyang wajéb, nyang tiada mati geukheun mustahil. Nyang wajéb 20, mustahil 20, harus saboh. Jumlah 41. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harus bak Nabi saboh. Jumlah 29, 41 tamah 9 genap 50. Geukheun akaid iman. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Apa? Allah itu ada. Adanya Allah tidak dikatakan. Maka meunoe ilmu tauhid mangat mengenal Allah. Kedua, belajar ilmu fiqah supaya paham cara ibadah. Ketiga, belajar ilmu tasawuf agar paham tentang masalah penyakit hati. Tiga ilmu. Maka, gudang ilmu Nabi Muhammad, pintu ilmu Sayyidina Ali. Gudang ilmu Nabi Muhammad, pintu ilmu Sayyidina Ali. Watée jiteupeue lé kaum Khawarij. Tahu kaum Khawarij bahwa Sayyidina Ali pintu ilmu, Nabi Muhammad gudangnya ilmu, Sayyidina Ali pintunya ilmu, kaum Khawarij dia pingin ngetes Sayyidina Ali. Dijak kaum Khawarij 10 orang ditemui Sayyidina Ali. "Ya Ali, iya. Kami tahu Muhammad itu gudang ilmu, ya?" "Iya." "Engkau pintu ilmu, ya?" "Iya, insya Allah." "Kami ini 10 orang pingin ngetes engkau, wahai Ali. Kami bertanya satu pertanyaan, engkau jawab harus beda-beda. Saboh pertanyaan, tapi jawab beda-beda." Kheun Sayyidina Ali, "Tanyakan apa yang pingin ditanyakan." "Ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta?" Sayyidina Ali jawab, "Ilmu bermanfaat di kemudian hari, harta tidak bermanfaat di kemudian hari." Satu. "Ya Ali, iya, ini yang kedua. Di mana lebih ilmu dengan harta?" Jawaban kedua, "Ilmu dijaga engkau, harta engkau yang menjaga." Mak ayah watée neujak u blang, lheueh neukeumeukoh, timang meugreb. Suson padé lam umpang, ateueng-ateueng, 20 boh umpang, bah teungoh azan. Nyan neuwoe nak seumayang, peuneuéh teumpang padé. Aku dong éh, tumpo teuka ijo padé. Man seumayang meugreb. Keu macam kuda won tu. Mangkana malée-malée na ureuëng lalu lalang, culok ulée laju bung. Ilmu dijaga engkau, harta engkau yang menjaga. Dua. Ya Ali, yang ketiga. Ya. Di mana lebih ilmu dengan harta? Pertanyaan sama, jawaban beda-beda. Ilmu diajar orang lain bertambah, harta dibelanjakan habis. Tiga. Heboh ya muda. Laju. Pakai lé. Ha. Ketiga, di mana lebih ilmu dengan harta? Ilmu diajarkan orang lain bertambah, harta dibelanjakan habis. Empat. Ali, ya, di mana lebih ilmu dengan harta? Ilmu waris Nabi, harta waris Karun. Empat. Lima. Ali, yang kelima, di mana lebih ilmu dengan harta? Ilmu tidak dapat dicuri orang, harta dapat dicuri orang. Na pernah neudeungoe Abu Kuta Krueng beuklam musibah, icue leumé wa pompang? Nah, nah. Nyang na tadeungoe, bak pulan beuklam musibah, pakon icue méuh beuklam. Gadôh honda beuklam. Nyang beutôi. Tapi ileumé tidak bisa dicuri. Satu pertanyaan, Jawaban beda-beda. Itulah Saidina Ali. Maka talib dan talabah, adik-adik, teungku-teungku, ustazah-ustazah, belajarlah engkau seperti Imamuna Asy-Syafi'i belajar. Beleh, nan turi Imam Syafi'i? Paham berempat? Ada. Imam Syafi'i umur 7 tahun sudah bisa menghafal Al-Quran. Imam Syafi'i umur 10 tahun sudah bisa membaca kitab Al-Muwatta karangan Imam Maliki. Itu kealimannya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i elok lagak teuga jok lé mak. Muhammad Idris Asy-Syafi'i na. Na lôn, Mak. Sinyak jak u dayah beuh? Gét, Mak, insya Allah. Neucok lé mak Imam Syafi'i neumé bak beuet. Assalamualaikum ya Imam, ya Syekh, ya. Ini anak ulôn Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Ya. Tolong guru ajarkan anak ulôn. Mudah-mudahan beliau ini menjadi ulama. Insya Allah. Alhamdulillah. Neuk Muhammad Idris Asy-Syafi'i, na lôn, Mak, sinyak duek lam dayah beuh? Gét, Mak, mak jak woe beuh? Gét, Mak. Neubeuet Imam Syafi'i belajar pada sang gurunya. Tidak lama kemudian Imam Syafi'i dipanggil oleh gurunya. Keuhôi. Muhammad Idris Asy-Syafi'i merasa gemetar Syafi'i, kok bisa terpanggil? Ada apa? Biasa meunyoe ka geuhôi lé gurée dua boh lam. Lam salah, lam hana. Muhammad Idris Asy-Syafi'i keumari na. Plueng Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Assalamualaikum, Guru. Waalaikumsalam. Guru memanggil ulôn? Ya, Neuk, lôn panggil gata. Peue na salah ulôn, Guru? Peue na kesalahan ulôn lakukan yang membuat Guru sakit hati keu ulôn sehingga terpanggil lôn uroe nyoe? Peue na salah ulôn? Guru maafkan ulôn supaya ulôn mendapat ilmu yang berkah. Enggak usah kau menangis, Neuk. Ulôn panggil gata keunoe, Neuk, bukan punya salah. Tapi lôn panggil gata, Neuk. Lôn sampaikan, Neuk, bak gata. Lôn han ék lôn peurunoe gata lé, Neuk. Gata carông that, Neuk. Ulée gata jenius that, Neuk. Lôn hana iéleumé lé, neupeurunoe gata han sép iéleumé lôn. La ilma lana, Neuk. Lôn tidak punya ilmu lagi. Lôn han sanggup lôn peubeuet gata. Tolong sampaikan pada ibumu. Tolong sampaikan pada ibu, Neuk. Tolong antarkan ke dayah laén. Lôn hana sanggup lé lôn peurunoe gata, Neuk. Lôn lakée meu'ah, Neuk. Silahkan berangkat ke pondok pesantren laén untuk belajar. Lôn tidak ada ilmu, Neuk. La ilma lana. Menyerah gurée Imam Syafi'i, han ék peubeuet sidum nan manéh. Nyang keujeuet lam dayah Darul Istiqamah na cit nyang model nyan. Menyerah cit. Gurée-gurée menyerah. Neuk, peue na, Teungku, ka peugah bak ma bak yah, keu dayah laén beuh. Pakon, Teungku, hai ukée kah neuk kle badan. Menyerah Imam Syafi'i karena tidak sanggup mengajar. Menyerah guru-guru dayah karena badan. Maka Imam Syafi'i menyerah sang guru tidak sanggup mengajar karena kealiman beliau sangat jenius pikirannya. Dudoe Imam Syafi'i neucok lé mak neuintat bak dayah laén. Dalam riwayat, guru Imam Syafi'i ada yang mengatakan 17, ada yang mengatakan 27. 19, 27. Assalamualaikum ya Imam, ya Syekh. Waalaikumsalam. Aneuk ulôn Muhammad Idris Asy-Syafi'i, ulôn antarkan ke pondok gurée, gurée ajarkan aneuk ulôn, insya Allah. Neuk Muhammad Idris, na lôn, Mak, sinyak duek lam dayah beuh, belajar neuk beuh, gét, Mak. Neuk mak jak woe tameurumpok uroe kiamat. Nyan banyak jubut. Neuk duek lam dayah, mak jak woe, tanyoe tameurumpok uroe kiamat. Na model ureueng chik jak jok beuet bak dayah nyan. Neuk ka duek ju inoe dayah, nyoe hai-hai kawoe ka beuet kawoe ju. Nyang keujeuet kok deuh ureueng woe beuet. Nikahan miwa pih woe, sunat aneuk tetangga pih woe, meunikah abu chik pih woe, panen boh rambot pih woe, panen boh langsat pih woe, pesta tetangga pih woe, laula lim-lim la kasra. Bukan karena-karena that jak ureueng malém. Saat woe, saat woe. Oke, teungku kacok buku-buku izin ka puwoe keudeh kah deh. Hai taboh lé saat woe. Imam Syafi'i, neuk belajar, kita bertemu hari kiamat. Neubeuet Imam Syafi'i tumbuh malém. Tumbuh malém. Cukup carông. Oh ya Allah, alimnya Imam Syafi'i. Rupanya Imam Syafi'i sudah alim, muridnya ribuan. Mak Imam Syafi'i mantong udeb. Imam Syafi'i ka malém, mak mantong udeb, tapi ka tuha. Geujak u Meukah, bak geujak musém haji, na ureuëng seubut, "Muhammad Idris Asy-Syafi'i, mufti, mufti, Muhammad Idris Asy-Syafi'i, mufti, mufti." Muhammad Idris Asy-Syafi'i, mufti. Geuhôi sidroe ureuëng, "Ya Syekh, ya Syekh, ya Syekh, ta'al, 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 kemari, kemari. Muhammad Idris Asy-Syafi'i, iya, iya, ulama besar, mufti." Muhammad Idris Asy-Syafi'i, nyoe mak Syafi'i nyoe. Nyoe mak Syafi'i, Ummi Syafi'i nyoe. Ummi Syafi'i. Iya, Ummi Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Alhamdulillah. Tolong sampaikan pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i sudah bisa pulang kampung. Tolong sampaikan. Ka keuh meurumpok ngon murit, bak peugah teuh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Wahai Syekh Muhammad Idris Asy-Syafi'i." "Ya." "Bunoe bak Ka'bah na meurumpok mak." "Mak sapa?" "Mak guru." "Mak ulôn?" "Ya." "Apa sampainya? Apa yang dia katakan tadi di Ka'bah? Apa yang disampaikan buat ulôn?" Kata Ummi, "Syekh sudah bisa pulang kampung. Tapi guru jangan pulang." Tai klik ni murid. "Ben woe, meunyoe woe hana teupeue peubeuet kamoe. Ben woe." Kheun Imam Syafi'i, "Pulang ulôn sesaat." "Woe, gisa lom." "Insya Allah." Melepas saja pulang, dikasih bingkisan, hadiah. Karena geutanyoe berpisah dengan gurée buleuen Ramadan, keuneuk tajok hadiah kan? Tabu lam karton bie raya. Lam karton keurupuk jangék. Bonbon. Meunyoe geuh teungku geuwoe rak krueng, meunyoe patah teungku, timu teungku. Bingkisan jok keu Imam Syafi'i bukan keurupuk, unta, kurma, gandum, susu. Banyak bingkisan dikasih oleh murid untuk bawa pulang kampung. Bukan saja dikasih hadiah, tapi diantarkan ke kampung oleh murid-murid beliau. Jauh mata memandang perjalanan unta dan kuda mengantarkan pulang kampung. Rupanya kalau sudah alim, harta dikejar dari belakang. Woe lah Imam Syafi'i. Woe ramé-ramé nyang intat. Akhlak Imam Syafi'i, oh ya Allah, akhlaknya. Karab trok u rumoh, geubeuet jaroe. Beuet jaroe panyang. Perjalanan murid belakang, ka payah dong ka geubeuet jaroe. Itanyong, "Peue jeuet dong?" Hom, tiba-tiba gurée geubeuet jaroe. "Ada apa?" Hana teupeue. Rupanya Imam Syafi'i geuhôi sidroe murid. "Neuk, na lôn, gurée, tulông neuk cok kuda, peuplueng aju keudeh, peugah bak mak, peugah Syafi'i ka na lam perjalanan." Nyan akhlak. Rupanya woe bak mak hanjeuet peugah keujutan. Hanjeuet peugah keujutan. Nyoe tanyoe nyang kali-kali. Nyoe woe bak mak bék peugah keujutan. Peugah bawai. Bék geuthèe-thèe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, ya Allah, ya Tuhan." Kawoe hana kapeugah-peugah. Ka eu lé, "Ya Allah, ya Tuhanku, kapuwoe linto kah lom, linto kah doktor, ka eu lé lam kama hana pai éh, beurasa ié raya, ayah keu iték, ka bek-bek lam kama." Huku, ya Allah. Beurasa banjir di gampông, ka eu lé ayah keu iték, manok kaméng-kaméng lam kama geupeu-éh. Ka eu lé lam kama éh iték dum. Pat éh lakoe kah malam nyoe, ya Allah, ka teumalée-teumalée dum, uroe nyoe ka geuklik mak. Peurok ié mata mak meukeue meulikot durha. Telepon. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Mak, insya Allah uroe Sabtu lôn woe rumoh, Mak." Telepon hari Kamis. Uroe Sabtu pulang. Jadi mak sudah persiapan. Kipah-kipah angén ka gapeuh gleh. Kama-kama. Spray-spray ka gantoe laén. Stella ka gablok ka geulat lam kama. Ayah-ayah ka geujak manok. Hai beureuka ayah jareueng manok. Ka keuduek preh woe cucoe. Tahu-tahu ban trok woe cucoe kama ka beureusi, ayah ka lheueh mandi, mak sudah mandi, ayam sudah terikat, tinggal sembelih makan bersama. Eh, jangan pulang kampung bikin kejutan tak elok. Nyan Imam Syafi'i. Woe teuh murit. "Assalamualaikum, Umi." "Waalaikumsalam." "Berapa? Siapa ni?" "Ulôn murid Syafi'i." "Iya. Syafi'i ka na lam perjalanan karab trok rumoh." "Gét. Peue na Syafi'i puwoe?" Nyan mak geutanyong bak murid. "Peue na Syafi'i puwoe?" "Oh, Syafi'i puwoe, Umi. Unta umi, jak unta umi. Wah, umi. Nyang unta umi, anggor, kurma, kok jak umi. Nyang nyewa rumoh. Kheun mak Imam Syafi'i, peugah bak Syafi'i, yue gisa u dayah. Haji boh. Dah, pok yue, dah gadôh ya balek dah. Gisa balek. Assalamualaikum, Imam. Waalaikumsalam. Kiban ka jeuet tawoe? Peugah lé umi nyang diwoe lé. Peue jeuet? Oh, di balek u dayah lom. Peue na umi tanyong? Geutanyong lé umi, peue na Syafi'i puwoe. Peue neupeugah? Unta wahai lôn. Keupeue neupeugah unta bak mak? Ka lôn tanyong deuh nyang ubah ayue lôn. Neubeudôh Imam Syafi'i, ubena unta, barang-barang bingkisan sedekah santri, mandum disedekahkan, semuanya disedekahkan. Yang tinggal pada tangan beliau kitab. Cuma kitab tinggal. Maka neukheun, "Nah, pulang sekali lagi ke rumah Umi, tolong katakan, kalau Umi tanyakan nanti apa Syafi'i bawa pulang, katakanlah ilmu dan adab." Woi lom. Assalamualaikum. Salam. Siapa nih? Murid Syafi'i. Syafi'i sudah ada dalam perjalanan. Apa Syafi'i bawa pulang? Ilmu dan adab. Tolong sampaikan pada Syafi'i, pintu terbuka. Nyan mak Imam Syafi'i. Harta geupuwoe han geutôi. Nyang geulakée ilmu dan adab. Idéh-idéh lé mak, pat kawoe? I dayah. Peue kapuwoe? Kitab, gisa lom. Igoe iwoe i dayah, Honda ipuwoe, moto ipuwoe. Ka jikok lé teungku, teupah keumeukoh ureueng. Beurah teungku ya pok lé beuleuk gob na péng. Makanya mak Imam Syafi'i tidak ada mau hartanya, tapi mau ilmu Imam Syafi'i lagi. Imam Syafi'i, para talib dan talabah, neuseumeubeuet dalam Masjid Madinah. Watée Imam Syafi'i seumeubeuet, murid ribuan. Banyak murid. Rupanya dalam pengajian Imam Syafi'i, tiba-tiba muncul seseorang yang dia kagumi. So, guru dia, gurunya Imam Syafi'i adalah Imam Maliki. Teungoh-teungoh geuseumeubeuet Imam Syafi'i, tiba-tiba geutamong Imam Maliki geuduek ju lam jamaah. Padahai Imam Maliki guru Imam Syafi'i. Kok bisa murid yang mengajar, guru yang ikut pengajarannya? Kok bisa? Itulah akhlak ulama. Tidak ada sifat kesombongan, tidak ada. Neuikot beuet dalam majelis. Imam Syafi'i tahu, tapi Imam Malik sengaja geutamong bék nampak dikeue Imam Syafi'i, teukeut hana nyaman geuseumeubeuet teuk na Imam Maliki. Geusengaja geutamong, bacut-bacut geuduek likot damé. Selesai pengajian, Imam Maliki neutuléh bak tameh masjid. Peue neutuléh? Apa yang dia tulis? "Man arada ilmun nafis fa alaihi Muhammad bin Idris." "Man arada ilmun nafis fa alaihi Muhammad bin Idris." Siapa yang pingin belajar ilmu yang berharga dan yang bermanfaat, belajarlah pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Nyan nyang geutuléh lé Imam Maliki. Lé geutuléh nyang geuwoe. Setelah mandum ka abéh neuwoe, beudôh Imam Syafi'i dari tempat duduknya mengajar, geujak bak tameh Imam Maliki itu. Tahu juga bahwa bak tameh nyan na Imam Maliki itu. Bang geukalon bak tameh, "Man arada ilmun nafis fa alaihi Muhammad bin Idris." Geucok sesuatu lé Imam Syafi'i, geutarek garéh. Geutuléh geuh nyang bèk yub. "Wa kaifa zalik wa ana tilmizu Malik. Wa kaifa zalik wa ana tilmizu Malik." Bagaimana kudapatkan ilmu yang berharga dan yang bermanfaat sementara ulôn murid Imam Malik? Jadi sama-sama alim, sama-sama mujtahid, sama-sama menghargai, sama-sama merendahkan. Itulah sifat alim ulama. Jadi, kok meunan, teuka sumber hana ikot. Mana jeulaih? Hai, hana manyak harta. Ketua lôn manji. Hana ikot kok beuet. Sombong maté. Meunan cit nyoe teungku-teungku. Dia meurumpok ngon aneuk muda lam keudè, kok geuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pan woe, Teungku? Lôn woe sumber. Sehat, Teungku? Alhamdulillah. Neupajoh mi, Teungku? Göt, insya Allah. Ai, kaboh mi, Teungku? Anta pakai udeueng. Göt cit. Kaboh udeueng siteungoh kilo. Siteungoh kilo. Dia wam ka ante bang. Ti om tang. Jeuet boh. Ah, mi kuah, Teungku. Jeuet. Ié, Teungku, kira-kira peue ié dah, Teungku? Barang kaboh. Sangar lah, sangar dingin, sangar dingin. Ah, Teungku, nyoe mi kali peugöt, ié kali peugöt kan. Nyoe Teungku meukarab bacut. Awak nyoe iblang. Teungoh iblang ié bah. Lôn woe lôn ilèe Teungku bah. Gét, gét, gét. Iwoe, lheueh pajoh mi payah bayeue keudroe. Tapi walaupun bayeue keudroe seunang tanyoe. Ya kan? Karena na tutur sapa. Nan seunang tanyoe. Acém nyang meurumpok sabe-sabe woe seumeubeuet hana haba. Kitab ya tu. Sidroe teurak martabak, sidroe teurak mi. Hana haba-haba. Nyan sama-sama seumeubeuet. Ada meurumpok nyang hana beuet, kok gak tu. Nyang keujeuet tanyoe lé nyang tapeusombongkan putra lé. Ulama sekarang hana sombong. Kitab. Geutuléh bak kitab, Al-Fakir menuliskan sebuah kitab, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi orang yang baru belajar. Kitab geukarang Al-Fakir. Kitab. Nyan dum rendah. Ini kitab ulama tabaca, sombong. Nyan pih salah, salah baca. Bareh-bareh kembali. Meutuléh daripada tabaca darah padé. Simalam beungoh hana muphom surah. Meutuléh kumbang, baca kambing. Nyan meunyoe keunong kitab Jawoe trok bak-bak hakikah, jadi meuramah. Uroe nyoe tanyoe tabeuet masalah bab hakikah. Bayi hari ketujuh dinamakan bayi, kasih nama bayi. Yang kedua, hakikah untuk bayi. Baca kitab. Laki-laki dua kambing, perempuan satu kambing. Dan yang ketiga, mencukur rambutnya kambing. Padahai cukur rambutnya bayi. Salah puonya. Mencukur, nah, yang pertama kasih nama bayi, yang kedua hakikah untuk bayi, laki-laki dua kambing, yang perempuan satu kambing, dan yang ketiga mencukur rambutnya kambing. Uroe hakikah botak kambing. Trok Teungku Imum geuakhé, peue jeuet meunoe kambing hana bulée? Hai Teungku, lam kitab jelas geutuléh. Boleh. Sunat mencukur rambutnya kambing. Padahai kon nya kambing. Sunat mencukur rambutnya bayi. Nyang dudoe nan tabaca kitab, nyang tasombong droe keupeue. Meutuléh na'am, baca ni'am. Makanya óh tabaca kitab ulama nyan ngon membuat sombong. Meunyoe malém leubeh malém Iblih. 20 ribée thon seumeubeuet. Tapi kana sombong geubalek nan. Dari Azazil jeuet keu Iblih. Ka jeuet nyang malém-malém sombong, cok Iblih. Ayo sombong-sombong. Beuleumah leumbot. Makanya belajarlah untuk menghilangkan jahil. Ah, watée tabeuet beulagée padi. Seperti padi. Bagaimana padi? Makin tua, makin berisi, makin merunduk. Makin malém, makin merendah. Ya, nyang gét turi. Merendah. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Apa itu turab-turab? Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Manusia dijadikan dari tanah. Ya kan? Manusia geupeujeuet dari tanoh. Geupeujak-jak di ateueh tanoh dan geukeumbalikan dalam tanoh. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom dalam tanoh. Hikmah tanoh. Hikmah tanoh. Hikmah tanoh, tanoh nyang paleng rendah, tanoh nyan nyang le teudong ie. Bumi yang mana yang paling rendah, di situlah bumi yang banyak genangan air. Nyang paleng rendah bumoe teuh. Nyang paleng rendah tanoh teuh. Tanoh punggong laôt. Maka lam punggong laôt hana habéh-habéh ie. Maka ureuëng udeb meureundah, ureuëng nyan nyang banyak keberkahan dalam udeb. Cukup meureundah, hana pingin dipuji, hana pingin dimanja. Tapi biasa, jauh dipokat. Maksud droeneuh ureuëng inong ngon lakoe meureundah. Hana neudeuek-deuek lakoe biasa. Adak lakoe keuh kreueh tuah nan tuot. Kaca andok keunoe sa kawé keunoe kawé keudeh kamu kreh. Sehingga peurumoh meureundah. Karena ka keunong teubiet-teubiet, neucok ie saboh glah. Cok ie saboh glah, ambil air satu cangkir, bacalah di depan sajadah, Ya Latif sebanyak 129. Setelah mak salat maghrib, salat isya, salat subuh, salat zuhur, salat asar, cok ie saboh glah peuduek ikeue musala, baca, "Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif," 129 mak pruh lam ie. Cok ié nyan peuduek ateueh meja, lakoe pajoh bu. Lheueh geupajoh bu geujieb di ié nyan. Insya Allah seupôt singoh adak geuhôi andok hana brat-brat lé. Cok andok siat. Hah? Ingat na ju latih ka keunong ya Latif lakoe droe ku nyan. Apa makna ya Latif? Wahai Maha Lembut. Makanya sangat merendah. Talib dan talabah pondok pesantren merendah, walaupun nggak bisa menghafal, disuruh berdiri, berdirilah. Tapi di saat berdiri, jangan lenggok-lenggang. Tapi bikinlah raut-raut wajah yang cemas, biar guru nanti kasihan sama muridnya. Ada dadong bek wék no, bek gede kadong no. Blek lé mata. Gurèe ka lhèe geu-geu duek deh. Até geu meunoe-meunoe singét. Até keunong dang wék keunoe wék keudeh nyang sampai poh 12 na duduek. Makanya tanyoe udép meureundah leubeh lagak. Talib dan talabah yang mondok dalam pondok pesantren, yang tidak pulang kampung, hari Jumat datang orang tua menjenguk, tapi tutur sapa yang lembut. Ban trok mak bak dayah, "Assalamualaikum, Nek." "Salam, ya Allah, maklum." Peuluk mak cit. Cium bak jaroe mak balek-balek. Cium nyoe cium beureukat, cium nyoe cium mulia. Nyoe jaroe teungku balek-balek, keunong dio urat dilai goe. Jaroe mak. Cium ibu, cium, cium. Cium mak bak droe. Lam kitab geutuléh cium-cium bèk salah cium. Rupa tembok-tembok pih cium. Ciuman ada lima macam. Pertama, ciuman rahmat itu terjadi pada anak kita. Kedua, ciuman mulia itu terjadi pada orang tua. Ketiga, ciuman meninggi itu terjadi pada tangan raja. Keempat, ciuman ibadat itu terjadi pada Hijir Aswad. Kelima, ciuman syahwat itu terjadi pada wanita. Monggo. Nyan na geutuléh lam kitab. Hana lôn peugah kitab, nyan abéh lôn mandum. Pertama, cium rahmat, cium aneuk. Tapi nyang rahmat bak ureueng inong. Karena saat cium sinyak. Boh pempoh cium, cium. Geutuléh lam kitab Kasyful Ghaibiyah, sigoe cium 70 derajat. 70. 120. 210. Banyak rahmatnya. Nyang keujeuet meunyoe bah cium-cium jok bak ureueng inong. Banyak rahmatnya. Kamoe lakoe-lakoe hana meurumpok. Karena aneuk le bak mak. Watèe aneuk ka ipeuéh layôn baru jak cium kamoe agam. Salop ayôn tingak keu sigoe cium 70 prah keucok jiklik rap putôh ayôn. Tulông lé mak, "Pakon siat, pakon siat?" Ka iklik. "Peue jeuet?" "Pakon mita 70." Peue hai klik siat, misé yah lagèe kawak kreueh. Ka jeuet meunyoe cium aneuk hana kamoe agam. Nyoe ho bak ureueng inong. Nyang keudua cium mulia, cium mak. Nyang agam-agam cium mak bak dahi. Pulang lebaran cium bak droe. Dan mak ju prah tacium keu lé mak laén dah agam-agam. Ai mak, umu lôn ka 35. Dhoe rôn barô nyoe maju. Dhoe laén aku bilu. Dhoe mak ada cium. Cium mak. Adik-adik, talib dan talabah, dia mak jak bak pondok pesantren. Cium. Cium. Mak sehat, alhamdulillah. Na mak mingkot, alhamdulillah. Nyoe ka sampai na, alhamdulillah. Nyoe kuah lemak na, alhamdulillah. Teungoh duek-duek keu lé mak, mak jak woe jubah, kana ayah sidroe lam blang. Mak jak intat ié lé, lalu nyan mak jak tagun bu, bu ayah blang aneuk pun teuh. Gét mak. Na mudah rezeki mak, mipék maju. Keu lé mak na 40. Jok 20 lé, alhamdulillah. Pasok lam kantong. Na tamah mak 50 teuh. Keu lé mak hana lé aneuk meutuwah. Nyang na nyang pat na 30 teuh lôn woe lôn bloe eungkot. Kadang teuh ayah ka geupajoh bu hana eungkot, adék ka rumoh hana eungkot. Na 30 teuh bah lôn bloe eungkot aneuk meutuwah ka jeuet nyoe 20. Pokok ya Allah sayang keudéh mak lôn lé geujok péng keu lôn, hana péng keudroe geuh. Meunyoe meunan mak boh neucok pulang keudéh mak péng. Mak kah, lôn hana payah péng. Hana payah péng mak. Pakon hana payah péng? Hana peue-peue mak, neumeurumpok jih ngon pimpinan lakèe idin tawoe ju sigoe-sigoe. Keupeue gaya woe, mak hana péng peue duek dayah teuma. Meunyoe meunan boh keucok keu kah malèe 10, ka duek kah kok awak dong deh. Péng meurumpok ngon mak hana durhaka. Sangat, ya kan? Nyang bak péng 12, 12 péng. 20 péng, dah bagi tiga, 20 je. Nak kena hai dah cuba, benda cuba. Oh, ma, ya. Mudah-mudahan tutur sapa ngon ibu lemah lembut, merendah. Yang kedua, cium ibu dan ayah. Ketiga, cium meninggi, cium tangan-tangan sang guru. Yang perempuan sama-sama guru perempuan, cium beliau. Yang laki sama laki, cium beliau. Yang keempat, cium ibadat, cium Hijr, cium Batèe Aswad. Baik lé, idéh ramé kau cium batèe. Ramé, di rumah Honda. Kupeue batèe nyoe? Batèe bak bintéh Ka'bah. Tapi na sipeue. Soe mantong nyang gohlom meurumpok cium Batèe Aswad, soe nyang cium ho lakoe geubri pahala cium Batèe Aswad. Wah, eloknya. Maka mak-mak teuh lakoe woe blang, ipat Aswad droe kayôh. Tajak prah tacium, keu lakoe peue nyoe Aswad. Di ureueng inong pih aneh, sidroe. Geucium lakoe teuka leumo beuraphan. Adak ka meuninggai. Nyang hidong mandum teumanyét. Keu Ku Imum, bèk deh, bèk deh. Deuh, kapan deuh. Bèk lé Ku Imum, tiga tu terakhir. Oh, terakhir. Watèe ka maté baru cium. Watèe udép lakoe ho jak. Ji watèe udép, ji watèe udép, bèk watèe ka meuninggai, cium pruah lé, cium pruah lé, ék dong keunan teumanyét. Ladôm hana geuthèe bak darek-darek, gapeuh lé dong manyét, geuteumé lé dong nyan. Ada buet hana muphom. Nah, yo, yo, yo. Nyang ku awai meuninggai. Lalu peugah, "Ang kubicok, anda kredit, nencok." Nyoe todong. Lakoe ka meurapat deungon cerita kredit. Tapi tapeugah ayah, mak, bèk neukredit Honda, kredit moto, bèk neukredit daster, bèk neukredit piréng. Neumutang, nyoe Honda kredit, moto kredit, dan kelihatan kantin kredit. Kredit lé. Bèk com-com lé suami ka lheueh meupeugah fan, kon teungku. Peue meunyoe tacom suami ka lheueh peugah fan, peue na bateue seumayang manyét? Manyét ma ayah hana surah bateue. Nyang na surah bateue ureueng udép, ureueng maté hana surah bateue. Karena ureueng maté hana taklif. Jadi ureueng maté hana surah bateue. Bèk teuga com ka bateue, ka peutamong lam kama lom. Ka seumanoe lom, ka padong, ka peuteubiet ka com lom, ka bateue lom. Ka peutamong seumanoe lom, peugah fan lom, ka com lom. Kheun manyét hem tamanoe bilék le ka manoe. Hana bateue-bateue. Makanya com Batèe Aswad, com ibadat ma ayah. Meunyoe na mudah rezeki beurangkat u Mekah, beurangkat umrah, meunyoe meurumpok com Batèe Aswad. Na rindu Mekah? Rindu, rindu Madinah? Rindu cit bèk neuceuta teungku, brat neuceuta woe kok jak ju. Jak awak datang neujak teungku nyang bèk neubloe keumu. Keubah ju, keubah ju meunan. Kon cok peubloe keudeh beurangkat umrah. Jak umrah teuka geuh tuha. Ka umu 70 barô pasonan. Teuék pesawat awai ék tungkak ngon ureueng. Dong bak pintoe pesawat ka jak aku. Icok lé pramugari peutamong lam pesawat, "Ibu, silakan duduk." Enggak. "Nomor berapa, Bu?" "Hana duduk." Cok pramugari leumbot 128, ibu duduk bak bangku, "Ibu, pasang sabuk." "Hana duduk." Dipasang lé pramugari, dipasang sabuk. "Duduk, Bu, sebentar, kita siap-siap jam penerbangan." "Na ranu." "Pane ranu bak pramugari?" Lakèe ranu bak pramugari. Hal nyang ka ipo pesawat, barô ineuk beudôh pesawat. Nyan watèe ipo peue keuh rhot. Karot, karot, karot. Ya Allah, karot, karot, karot. Nyan tanyoe bunoe hana yo, deungon su nyang kayo tanyoe. Karot, ya Allah, karot. Ipo ju pesawat, ka aman. Watèe ka aman mangat, oh, subhanallah, subhanallah. Kruk tu tiga. Pasang sabuk, cuaca buruk. Pasang sabuk, cuaca buruk. Ka maté lôn. Ka maté lôn. Pagi lakoe lôn. Tinggai keu lakoe. Ui Allah, ka peutreun. Teukeudi peutreun, pat tatreun. Meusti keu lé pilot. Yang mau turun, silakan turun. Buka aja pintu sendiri, turun aja, turun aja. Makanya bèk teuka tuha baru berangkat. Nyang watée trok padum Jeddah ka itreun pesawat ka seunang. Alhamdulillah ya Allah, indah that-that lagoe Madinah nyoe, indah that-that lagoe Jeddah nyoe, indah that-that Mekah nyoe. Geumeudoa geuklik sabe-sabe, uku ya Allah seunang. Ya Allah, neuteurimong ibadat lôn. Ka trok bak Ka'bah, ya Allah, neupeuampon dosa lôn, dosa lakoe lôn, dosa aneuk lôn, dosa teutangga lôn, dosa nyang ureuëng upat keu lôn, ya Allah. Neupeuampon dosa ureuëng gampông lôn. Neubi ya Allah beuseulamat iman lôn. Beuklik bak binéh Ka'bah cukup lah kan. 12 uroe klik sabe-sabe meudoa. Pokok. Ka balek doa. Watée na woe ka, ya Allah. Watée trok seulamat iman. Watée ya Allah, ya Allah. Neubi beuseulamat dah lôn, ya Allah. Bèk theun-theun dah, ya Allah. Ka na lam dah ciriek kunéng, ya Allah. Lam dah na gleueng, ya Allah. Meunyoe theun dah lôn, ya Allah. Na bajée abaya beuet blah, ya Allah. Watée jak doa keudroe, watée woe ka geudah doa. Makanya beurangkat umrah. Hana bandengan nanggroe Mekah deungon nanggroe laén. Di Mekah na bangunan Ka'bah, di Madinah na Sahibul Makam. "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Meunan neukheun lé Rasulullah. Soe nyang jak bak kubu Nabi singoh uroe kiamat meurumpok syafaat bak Nabi. Langsong trok bak raudhah bi saleuem keu Nabi, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Rasa seunang dan bahagia tanyoe langsung bertemu dengan raudhah Nabi. Maka mak ayah beurangkat laju bèk neupeusingoh lé. Nanggroe donya nyoe karab kiamat, bèk singoh hana meurumpok jak lé bak Ka'bah. Singoh neuhôi seudeh neusipat tanoh ju keudeh. Ikheun lé nyoe mak ka sipat-sipat tanoh kok, jak umrah. Mawai ileuh keudroe. Beurangkat umrah. Nyoe, oh, nyoe masalah jih lé jak keudeh hana kubuet. Mak ayah rukon umrah hana capek, cuma lima, niet, tawaf, sa'i, koh ôk, tertib, selesai. Hana rukon baca, rukon jak-jak. Rukon jak-jak. Sejak ngon lôn, ho ngon kujak lôn pun jak lôn. Tapi lôn tamong lam hotel, ben tamong lam hotel lôn. Mangat tawaf keudroe. Indahnya. Insya Allah beurangkat hana trép lé. Ya, boh kalimat. Jadi nyang paléng peugah com ibadat, com batée aswad. Nyang keulima com syahwat, com wanita. Nyan nyang bèk. Saboh nyang geutam nyan nyang mandri. Nyang laén boleh. Boh ka. Jadi udép tanyoe meurendah, udép punya keberkahan. Itulah pelajaran ilmu. Kedua ilmu. Ulôn tuléh ilmu. Gimana baca? Ilmu. Berapa huruf? Tiga. Ain, lam, mim. Ain inayatullah, lam lutfillah, mim mahabbatullah. Siapa yang mau mencari ilmu, dapat pertolongan daripada Allah, dapat inayatullah. Siapa yang mencari ilmu, mendapat lutfillah, kelembutan daripada Allah. Siapa yang mencari ilmu, mendapat mim mahabbatullah, dicinta oleh Allah. Itu makna ilmu. Ka beubaih lé memang. Maka malam nyoe talangkah keunoe mandum tajak beurayeuk uroe lahé Nabi. Alhamdulillah. Nabi Muhammad soe nan? Kalau. Nama Nabi berapa? Nama Nabi berapa? 201. Nama Allah? Nama Allah? 99. 3000. Kok bisa? 1000 yang tahu para malaikat, 1000 lagi yang tahu para nabi-nabi, 200, 300 dalam Taurat, 300 dalam Injil, 300 dalam Zabur, 99 dalam Al-Quran, satu dalam suhuf Nabiullah Ibrahim, genap 3000. 3000 nama Allah masuk dalam kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Sekali baca bismillah, dapat pahala 3000 nama Allah. Soe nyang baca bismillah sigoe, 3000 nama Allah. Dan yang kedua, bismillah, jumlah huruf bismillah 19 huruf. Jumlah huruf bismillah 19. Soe nyang sering baca bismillah, selamat daripada malaikat penjaga neraka 19 orang. Maka jih mak ayah, talib dan talabah, hafal baca mulazamah bismillah. Dengan duduk bismillahirrahmanirrahim. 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 Untuk apa kau ngamalkan bismillah? Insya Allah hari esok ulôn diselamatkan daripada ancaman malaikat penjaga neraka 19 orang. Maka ulôn amalkan bismillah. Nama Nabi 201 boh, nama Allah 3000. Nyoe tacok dua ini. Muhammad. Kita baca kan? Bentuk manusia Allah jadikan daripada nama Muhammad. Muhammad, min ulée tanyoe, ha jaroe tanyoe, min badan tanyoe, dai gaki tanyoe. Nama Nabi jeuet keu bentuk manusia. Uroe kiamat manusia kaphé-kaphé geutiek lam nuraka, han geutiek ateueh hi ureuëng, tapi kaphé geubalek keu bui barô geutiek lam nuraka. Karena Allah geupeumulia nama kekasih geuh. Karena manusia nyoe geupeujeuet daripada nama Allah, nama Nabi Muhammad. Maka kaphé geutiek lam nuraka geubalek keu bui, han geutiek di hi ureuëng. Karena ureuëng geupeujeuet bak nama Muhammad. Itu nama Muhammad bentuk manusia. Makanya geuyue boh nan aneuk beunama Muhammad bak phon. Muhammad Lutfi, Muhammad Rijal, Muhammad Rajul, Muhammad Mahmud, Muhammad Zaki, Muhammad Zakiul, Muhammad Sahla, Muhammad, Muhammad, Muhammad. Ya, Teungku, beutôi lagée hana lagée kon nan Nabi jeuet. Jeuet. Nan sahabat boleh. Saidina Hamzah, Saidina Abu Bakar, Saidina Ali, Saidina Umar, Saidina Utsman. Agak. Beutôi lagée kon nan sahabat, Teungku? Lagée nan ulama? Lagée nan ulama? Syibran Al-Malisi. Boleh. Solom. Tijan Dadari. Banyak nan ulama. Teungku, meunyoe ka lagée nan ulama, minimal beulagak makna ka jeuet. Nyang inong Salsabila, mata air syurga. Tazkia Zahura, kesucian sekuntum bunga. Zakiul Murtada, kesucian yang diridhai. Bék meukaum boh-boh nan, soe nan Ju'la Seumantung. Ju'la kelelawar. Mandang beda barang bubok. Nyang gét-gét nan. Teungku, lagée nan Allah jeuet? Boleh, tapi tamat abdu. Allah tak boleh, haram. Tamat abdu, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Latif, Abdul Ghaffar, Abdul Ghafur. Boleh tamat abdu. Teungku, nama malaikat? Boleh. Jibril, boleh. Israfil, Izrail. Izrail pun. Malam pertama dara barô nanya, "Bang, nama abang siapa sih? Kok di WA-nya Bang Boy?" "Nama abang, Dik, Izrail." Dara barô ibeudôh bulée kok. Itu biar lam kama mak ya tamong. Maka lé mak pulang malu ka linto lam kama. Linto, malaikat maut lam kama. Malaikat bukan laki, bukan perempuan, bukan khunsa, tak makan, tak minum, diciptakan dari nur. Bukan laki, tapi dinamakan dia nama malaikat menakutkan perbuatannya, mencabutnya nyawa, mencabut nyawa. Makanya boleh nama malaikat, tapi lihat pekerjaannya apa. Soe nan Zabaniyah, penjaga neraka. Pas duek binéh keudè, bak keudè kupi. Soe sampéng? Zabaniyah. Kon salah nan, mengerikan ia teubut. Boh nan. Teungku, taboh nan siak kapan elok jih? Uroe keutujoh. Uroe keutujoh boh nan cukôp ôk si hakikah. Ha. Boh nan. Alèh nyan cukôp ôk. Cok ôk bayi, boh lam plastik, mè bak toko meuh, timang. Bloe meuh geuhon ôk sigram, bloe meuh sigram, perak juga boleh. Cok meuh nyan, boh seudeukah fakir miskin, padum na geuhon ôk bayi. Teungku, ôk siak lôn siteungoh kilo geuhon. Jangankan tabloe meuh, jeuet mai ulah dah, Teungku. Yusabu ala fi'lih wala yu'aqabu ala tarkih. Tapeubuet dapat pahala, tatinggai tidak berdosa, cuma cukur mantong ditanam. Rambut tidak boleh dibakar, tapi rambut ditanam. Rambut siapa saja, laki perempuan dan bayi-bayi juga sama ditanam. Tak boleh dibakar rambut. Hanya tetet. Nah, Yang kedua, yang pertama boh nan, kedua cukôp, ketiga si hakikah. Yang laki dua kambing, yang perempuan satu kambing. Undang teungku-teungku dari dayah, yue peuék aneuk lam air baca marhaban. Marhaban, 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 marhaban Jaddal Husaini. Marhaban, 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 ya Nural Aini, ya Nabi, salamun alaik. Teungeut bayi lam air. Oh, lagak teungku-teungku. Nyan uroe hakikah. Paléh. Berarti tiga. Boh nan cukôp haki. Ureueng nyang na keumampuan hana geutem si hakikah aneuk, uroe kiamat dituntut lé aneuk sendiri nyang na mampu. Teungku, mang kamoe-kamoe nyoe kan ka jeuet keu mak, ka jeuet keu ayah. Tapi hana geuhakikah sang lé ayah kamoe jameun. Meuseu kamoe woe dakwah, singoh kamoe cok kaméng, kamoe si hakikah, ék jeuet, jeuet, keudatat, keudatat. Tapi bék lé cukôp ôk. Bék cukôp ôk, bék pih hayôn lé. Meunyoe neupeuéh hayôn, patah hayôn gob. Peuéh hayôn gaki ka jubit u luwa. Trok teungku baca marhaban, marhaban. Trok ureueng jak jok seudeukah, nyoe aneuk padub nyoe lam hayôn. Si hakikah mantong bék lé cukôp ôk, bék lé pih hayôn. Boleh hari ketujuh. Maka nama Nabi bentuk manusia. Dua, nama Ahmad bentuk salat. Nama Muhammad bentuk manusia. Nama Ahmad bentuk salat. Nah, alif, Ahmad, alif, ha, mim, dai. Ahmad, alif berdiri, ha rukuk, mim sujud, dai duduk. Na seumayang kan? Nah, alhamdulillah. Rukun lhèe blah padum bah? Rukun seumayang. Rukun seumayang lhèe blah. Pertama, hah? Apa yang berdiri? Allah. Cukup. Tabeuet jaroe pat göt. Beurangkapat. Na nyang inoe. Na nyang inoe. Sah juga, semuanya sah. Nah, ladôm trik damang. Nyang ka keunong peunyakét. Sebab-sebab kena penyakit was-was, yang pertama, suka ngomong dalam toilet. Yang kedua, suka makan dalam toilet. Yang ketiga, suka meludah dalam toilet. Itu penyakitnya akan timbul penyakit was-was. Ata ka tamong lé WC, ka tamong HP, peugah haba. Abang di Medan deh. Oh, Medan. Menggema dak tu abang kok lam hotel bintang lima deh. Padahai lé WC. Peugah haba lé WC, keunong peunyakét was-was. Meurudah lé WC, bisa bau mulut dan kena penyakit was-was. Makan, tamong kacang, dak ateueh tamong rayu teubiet. Lagèe pabrik lé WC. Keunong peunyakét. Di watèe nyoe kubra. Sebelum salat, wudu. Rukun wudu berapa? Enam. Dua thô peuet basah. Rukun wudu enam, dua thô peuet basah. Nyang hana muphom jak u dayah. Nyang basah lam ayat, lam thô, lam hadis. "Idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila kamu hendak berdiri salat, maka basuhlah wajahmu. Basuhlah tangan hingga siku, basuhlah kepala, basuhlah kaki. Empat dalam ayat, dua dalam hadis, niet dan tertib. Itu rukun wudu. Rukun manoe padum? Rukun manoe? Manoe, manoe, manoe? Rukun mandi tiga. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teugeuh, ha, bubuk aju. Rukun manoe pertama niet, dua berdiri. Rukun manoe pertama niet, kedua meratakan air, ketiga menghilangkan najis. Wudu. Makanya le kebanyakan tidak sah wudu kamoe perempuan karena le alas bedak. Keujih lôn takoleh ureueng inong mak, aneh-aneh, aneh-aneh ureueng inong. Nyang bak muka rupu-rupu malam teuh, ada muka bau tomat, bau timon, bau mangkuah. Watèe woe lakoe malam-malam, meutamong sirang, jampli lôn dijah keu lam kamai. Lé peue jeuet ureueng inong meunan. Hana boh tomat, ka beudak siang, beudak malam. Nyang na deuh cit mata, iwoe lakoe capek-capek, bai tamong, "Ya Allah, lagèe badut." Pakon meunan keu suami? Maka sediakanlah wajahmu untuk suamimu, bèk neupopo potongan ateueh muka. Droen pih watèe taat-taat that. Mungui geuyue keu lakoe. Tapi lôn yakin meunyoe ureueng inong mungui teutap keu gob. Yakin, meunyoe bak khauri beureutoh tari. Beureutoh tari bak pesta. Di rumoh beureutoh pih. Bak khauri, ya Allah, bros mau dah aneuk minus ini. Kaum pipi kali kata ku meunoe kalkom. Di lipstik, ka keunoe shadow. Inoe ka na saboh teuk, ka na mulai mata. Teuk areuti. Iguap lam TV. Ipeutamong lam TV, dilô lé kamera, ipakè bulèe mata dari Bandung ijak u Cimahi. Iék moto Alphard, itrok moto Lexus. Itu nyang dara barô dari Simpang Lhèe keu di Ulang Sa. Ék moto teuka likot. Keunong bulèe mata. Trok bak teumpat dara barô geucukèe ngon, "Oh, bulèe mata lôn watèe na." Aneuk dé ka ipeupo lam blang. Pakon buet ngon buet ngon buet. Aneh-aneh ureueng inong. Dibajèe uroe po khauri, ya Allah, keutat. Nyang brak-brak cang. Ngeujeuet juara agam bak rumoh khauri na beujoh bu ka trong nyan. Meunan ureueng inong. Makanya ubah, ubah. Nyan dijilbab uroe khauri lhèe ôn. Siôn ka meucok-cok bak daku. Nyang geukheun jilbab sakratul maut. Nyang siôn tiek ateueh ulèe, nyang siôn tiek ateueh bahu. Oh, watèe taat. Ah, watèe taat di rumoh. Oh, ya Allah. Bajèe daster beukah geutit. Diôk ka lagèe Indomie maté kompor. Pat akai. Tapi insya Allah umi-umi, ibu-ibu nyang na di sinoe hana demikian. Bak lôn hana, bak droen hana, tapi lagèe nyan na muwak-wak lam gampông. Bukan, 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 bukan. Jadi, bentuk salat ilèe. Pertama, wudu sah jalur wudu. Soe nyang tem suboh nyang tijôh jeuet keu malaikat, soe nyang tem manoe suboh nyang tijôh jeuet keu malaikat, maka suboh manoe, suboh dan wudu, soe nyang manoe ie nyang jeuet keu malaikat, soe nyang wudu ie nyang jeuet keu malaikat. Tapi khusus suboh, laén tidak. Tapi dengan syarat saba. Bèk jak bak kulah cukèk, ik, ik, ik. Lagèe daging ngon. Ha, nyan hana lé, hana lé, nyang ka pèk-pèk nyan. Kiban cit, jak ngon, gantoe ju pakaian. Manoe ju. Brong, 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 manoe. Nyan ie nyang tijôh mandum jeuet keu malaikat. Malaikat nyan geulakèe amphon ureueng manoe. Cukup elok. Nyoe kan tuboh singoh beungoh manoe manoe. Cuma saboh gampông su ie manoe, brong, brong, brong. Nyan dak geujak bak jalan hana taturi teuh nyang na nyan hana nyan. Meunan. Wudu suboh. Sah jalon mu. Nyang le hana sah wudu ureueng inong kana le alas beudak. Ureueng inong nyang pakai-pakai beudak teubai-teubai, holang jak mé nyaréng rhah pingan bèe. Asai na wudu cok nyaréng uet. Dum beudak. Makanya le hana sah wudu. Selesai wudu, wak langsung tamong sajadah, mau sah, bèk lé. Tanyoe geuhôi lé Allah siuroe simalam peunong geuhôi. Dipanggil lé Allah dalam satu hari semalam berapa kali dipanggil? Limong bileue. Suboh. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Mari salat, sa. Mari salat, dua. Mari kemenangan, tiga. Mari kemenangan, empat. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, isya peuet, limong kali peuet, 20. 20 goe geuhôi lé Allah, meumeugrak han langkah, meumeubeuet han peuet. Bak sèdeh sigoe. Peungumuman, ka jeuet neujak cok BLT. Soe ureueng lam gampông? Miet gohlom maté, peunoh meulasah. Peujeuet bagaih trok, karena na fulus. Na fulus mulus, hana fulus mampus. Nyang dua uroe teuk kana fulus, dua uroe teuk. Coblong serto. Haram. Waduh. Ma kah klo, han. Leher tu. Han. Lôn ka lheueh peubuet tu. Di dayah, han sipajoh. Leher tu. Han. Sijuta. Leumai padum. Ban sijuta, leumai padum mantong. Makanya jangan makan haram. Bukan lemak. Makanya jak soal. Peujeuet ureuëng beuet seumayang. Soal jika kita ditanya orang kita, kenapa orang malas sholat? Sebenarnya, meunyoe pingin sholat bagah aju, watée su azan jak aju. Nyang bagah. Peujeuet meunan nunggu, asai su azan, na jak aju. Nyan yakin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan langsung. Teungoh magun peubuet umpang-umpang sholat. Allahu Akbar. Peujeuet nunggu, karena Iblih ka iplueng. Iblih han jideungoe azan, jisakét punyueng jih, jiplueng, jimo, ji ka iplueng, geutanyoe bék taplueng. Nyoe Iblih pih ka iplueng, geutanyoe pih likot jih keu lé Iblih meusigoe. Neuplueng u meulasah neujak, u dayah neujak, lam musala neutamong. Makanya ureuëng azan beugét su nyang iplueng Iblih. Nyoe ureuëng azan kon iplueng Iblih, ya jingong. Hayya 'alas shalah. Iblih jak jingong soe azan. Kok sang sayang di tuha azan lom. Kon han jeuet ureuëng tuha azan jeuet, tapi sayang teuh gohlom geuculok cok karak kontak tiga. Nyan habéh azan dan trok ureuëng geucok ulée miet geuduek pancéng seulaweuet. Ya Maulana ya Habibi. Hana trok ureuëng lom. Neupreh kamoe bak ulée titi. Meunyoe han neupreh, ancam Nabi lom. Lah na teumu, meunyoe han neupreh, neubeuh. Hana buet teuh. Sayang teuh. Maka jih nyang muda-muda azan. Ladôm azan göt su, cukup göt su. Tapi salah. Kok göt su, tapi salah. Hayya 'alas shalah. Putra nyang nyeng, nyeng, nyeng. Su göt tapi salah. Nyang saboh. Hana nama meunan. Nah. Saboh tu. Hayya 'alas shalah. Teuma bak ujong nyang meukeudot. Aji tanyong bak ureuëng ahli tajwid, meunyoe maté ta nang, ha, elok lôn tajwid hana tapaham. Sabab jak beuet tajwid saboh glah, glah keudroe hana glah keudroe. Maka tanyong bak ahli tajwid. Maka jih nyang azan-azan beulagak su. Habéh azan langsung dong salat. Maka jih imum, pulom imum-imum nyang nyan beugöt su. Seumangat. Salat bentuk manusia. Oh, salat bentuk nama Allah. Jaroe beupah. Ateueh pusat diyueb dah nam boh. Allah. Di bawah pusat Hanafi mali, Hanafi hamba Allah. Ateueh pusat Maliki Allah. Lepas hana peuduek sapat Maliki Allah. Di atas pusat di bawah dada Syafi'i Allah. Samping jantung Syafi'i Allah. Mazhab keenam timbang di tengah dada. Enam. Cuma karena kita bermazhab Syafi'i, di atas pusat, di bawah dada. Mazhab Syafi'i, jangan dibikin keenam-enam. Bèk singoh seupôt manam na peugöt. Allah. Kita kok puji menang ka salat. Beuklam jelas kuai teungku. Boh. Dah mana kadang teungku, umi, ayah, talib dan talabah berangkat Mekah. Sampai Mekah salat di sana ada empat mazhab. Kadang-kadang pah neudong India, India Hanafi. Oh. Hana cukai, hana sah. Indonesia, Indonesia. Hana sah. Antum Indonesia. Ana India. Malaysia. Antum Syafi'i. Paham? Pokoknya hana sah. Meriam, Meriam, Meriam Sati, hantom na. Hantom na, kuaja. Hantom na rumoh. Kuaja na, kumpepek na, hantom na cit rumoh. Maka peugah banam bèk trok u Meukah meupeusalah. Ko. Kadang-kadang nyang peuduek di mie pusat Hanafi Hambali, nyang peuduek bak teungoh pusat Maliki, nyang leupas hana peuduek sapat Maliki, nyang geutanyoe bak teungoh ateueh pusat diyueb dada Syafi'i, nyang sampéng keunoe Syafi'i. Cuma tanyoe taseutôt ada dua mantong, nyang bak dada juga na. Itu mazhab tu. PPI, ha. Mazhab Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Itu nyang dua mantong. Allah Akbar. Nyang meunoe kata, pah teubari pah nun, teubari na pah na. Langsung doa iftitah. Selesai iftitah Fatihah. Huruf Fatihah hati-hati, 156 huruf. Satu ketinggalan la yasih, tidak sah. Batal salat. Tinggal satu. Maka baca Fatihah boleh. Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Arwah ma. Arwah ma macam. Rakaat phôn arwah ma, rakaat keudua arwah yah. Na nyang baca Fatihah deungon seumut. Bismillahirrahmanirrahim. Na nyang bersin. Alhamdulillah. Sebut jih alhamdulillah hana peue-peue, lanjut ju. Ya sampéng ka sebut yarhamukumullah. Ingat itu, oh, kita mah yahdikumullah. Mandua ka masalah. Bèk neuseuôt bersin kok bah na di pampung-pampung keuroi. Boleh, belek batal seumayang pada bawah. Berapakah jumlah batal salat? Phôn tameututoe, dua buet le takeurija, lhèe tamakan, peuet taminum, limong takhém teutawa-tawa. Nam rhot najis nibak jasad, teubuka aurat tujoh peukara. Geunab keulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoda. Meuubah niet lam seumbahyang, 10 hilang udhu gata. 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah ka takheun dua. 11. Seumuprok. Aduh. Buka puasa ngon bororo. Udum, jak taraweh, imum baca Fatihah. Tanyoe kompreh Fatihah imum, hana buet teupeu, tulak-tulak u ngon lidah. Cungke-cungke u ata lé igoe na. Iteubiet u bak ujong lidah, geupruh. Ipo u bak punyueng ngon. Dewa ikeue imat pike peue. Ieu u, ipiôh jih. Na keubuet. Na nyang geumaru. Nyang keujeuet taturi ju nyang geumaru. Nyoe geumaru na beuet, taturi sineuk. Ha. Nyoe sineuk hana peue, geukheun anggota kecil, boleh satu. Ha. Tak mengapa. Nyan na beuet. Nyoe hana beuet. Nah, nyang meunoe. Abéh seumayang, jipeuleueh keureupeng teuma salah. Iban geumaru. Nyang le bateue baru kumoh. Allah. Sami'allahu liman hamidah. Ada kan? Ha, limong. Ladôm teumé cungke datang ngon likot lam nyoe. Di ngon likot dia peugah meunoe-meunoe geusé. Han teugeusé, abéh lé. Jaroe gego beko ngon likot. Kiban seumayang. Nyang kamoe agam biasa nyan. Ureueng inong ngon teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Apa nyoe ka beutôi? Nyang watèe sujud leueng dah. Allahu Akbar. Nyang keu leueng, keupeue leueng kok kèk bèk salah. Kiban seumayang nyan. Na sah meunan? Alhamdulillah, ka carông mandum. Ha, nyang beulajar, nyang muphom. Banyak kujai beutôi. Nyang kamoe agam-agam, Watèe neusujud salat, nyang pakai ija krôh, neutôb-tôb mandua. Watèe sujud. Watèe sujud, ayah tôb mandua gaki, supaya bèk teuhah likot. Nyoe teuhah likot kan deuh nyoe tu. Na nyang peugah pendapat deuh lancéng nyoe tidak sah. Na nyang peugah hana peue-peue, tapi cok teungoh aju tôb nyoe. Dak teukeudi na aneuk miet ong hana rot ilôn. Nyoe paih tapeugah meunoe aneuk miet ong pluek ilôn. Paih taduek tahiek ka meukurong. Nyan meunyoe ka meukurong hana tu'oh bayang lé. Nyang nyoe teutap meupeue-peue ipok-pok. Ilakèe teubiet. Nyan bèk siblah baca tahiek, siblah mat ulèe miet ong bèk. Mak bai na idéh ju. Baca tahiek. Nyan insya Allah 3 minèt maté. Sabab nyan ka itamong wilayah mematikan. Bukan kaya. Ya, makanya yang laki-laki waktu sujud kaki belakangnya ditutup biar nggak nampak pahanya. Banyak batal-batal salat. Maka ibu dan ayah belajarlah tentang salat. Banyak batalnya di rukuknya, di sujud. Waktu sujud. Sujud harus diturunkan anggota tujuh. Dua jaroe, dua gaki, dua tukut, enam, tujuh dahi. Teungku, watèe sujud, peue awai jaroe, peue awai tukut? Semuanya sah. Duluan tangan boleh, duluan lutut pun boleh. Awai tukut sah, awai jaroe sah. Nyang bèk awai ulèe. Hah? Meunyoe sujud awai ulèe, hana beudôh lé. Makanya watèe sujud, ka dari teun. Nyang keujeuet maka jih bèk tajam-tajam, beuleumah-leumah lembut. Hah? Nyang salat-salat beuleumah-leumah lembut. Beuleumah lembut. Nah, mana bèk tajam that. Lagèe mun tarawèh nyoe kiban tajam. Wah, kiban. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahad. Allah, Allah. Tajam. Sayang nèk. Nèk likot lagèe ureueng pajoh burung seuwuem. Peue sayang? Na nyang geureumoh Allah, bang, bang. Ami Allah. Nyang bak geubeudôh geuteumé teuma, oh, po lôn. Aji neubilang na rukon seumayang oh po lôn. Nah, pertama niet, dua berdiri, lhèe oh po lôn, peuet geubina. Imam-imam jangan terlalu tajam, jangan terlalu lemah. Geumulai. Ada peue? Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyan aneuk muda cukéh jungok nyoe rot keu bicara wahai jamaah. Acan sawung si depi dah. Makanya guru-guru Darul Istiqamah, talib-talib Istiqamah, dan talib-talib pondok pesantren yang lain, maka sering-seringlah jadi imam yang elok-elok suaranya, yang merdu suaranya, yang paham tajwidnya, jadi imam. Insya Allah nyoe mandum talib-talib menjadi imam. Al-imamu, imam itu penanggung jawab. Maka jadi imam yang elok, yang lagak. Makanya talabah-talabah, carilah nanti pendamping hidupmu yang bisa jadi imam. Bèk tuléh-tuléh mantong, "Aku jadi imammu." Kan tuléh tiong jeuet. "Aku jadi imammu, aku jadi imammu." Yue sigoe. Bah suboh lé nikah, "Bang, ni WA bang dulu, eh. Ni WA, eh. Jadi imammu suboh nyoe dong." Cidong sigoe. Keulinto. Oke, lanjut dulu. Bah, beutôi. Kadang ngon hadapan. Lam kama dua dong. Keulinto saf berdepan dan berapat. Apa depan sidroe? Berarti dah baru ka keuneuk meuramah suboh nyoe sang. Seumayang tu dua kali baru. Allahu Akbar. Dah baru. Allahu Akbar. Ada dua gedung lah kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Gak gede tu sebab pitih mak tuan di samping. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Anda baru. Habéh baca ayat ka rukuk, habéh rukuk ka sujud, habéh sujud, habéh fidin sujud lom beudôh lom Fatihah, habéh Fatihah ayat rukuk, habéh rukuk ka kunut. Troh bak kunut ka daya phai linto kan. Haji Abah Madinah, Meunyoe hanjeuet Allah Madinah, baca Rabbana. Rabbana hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Dalam doa, amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Dalam doa, amin. Dalam doa puja Rabbana mandum. Lheueh saleuem seumayang cukai lé tu. Wah, kunut puja Rabbana. Adék hana teupat keulebihan lom. Keulebihan peue? Abang baca Rabbana, abang lakée keuseulamatan geutanyoe berdua dunia dan akhirat. Padahai abang hanjeuet laén. Mana sah subah tu? Sah, tapi khusus ureuëng han jeuet. Nyoe ureuëng han jeuet jeuet. Nyoe ureuëng han jeuet, nyan jeuet baca Rabbana, tapi nyang ka jeuet-jeuet jangan dibalik. Nyang ka jeuet-jeuet baca Allahumma hdini. Maka cit adik-adik nyang gadis-gadis, jak mita calon linto nyang na salat. Hana meucéh, hana moto. Moto malam nyoe na, malam peureulée nyoe, malam nyoe na. Malam nyoe hawa moto, malam nyoe na. Hai tabloe, mutang. Hai bayeue, jok pulang. Selesai moto gob. Tapi linto nyang jeuet dan imum susah. Susah. Nyang tem salat susah. Kepada menikah dia, pingin nyang tampan, pingin nyang kaya. Sebelum, sesudah, semuanya tinggal kenangan. Aci bunoe beungoh nikah. Lheueh pernikahan selesai mandum, malam nyoe jak mé adék babah subrana. Jak ngon linto peudeueng Honda NMAX, langsung tamong dua dua, mantong kaca bak jaroe. Alam dong beureuti tadi. Toro pon napam dan napam roi. Hai meuka tuha ka meujampu. Ka keuduek babah su. Adék, ini ada menunya, adék pesan apa? Airnya? Adék biasanya es teler, Bang. Es teler boleh. Menunya bakso? Yang gede-gede, yang kecil aja? Terserah abang lah, yang gede aja dua. Ah, yang gede. So, pajoh dua-dua. Barô lhèe neuh pajoh nyang ubit-ubit ka han ék lé. Tu bang, adik nggak bisa sanggup makan lagi, Bang. Adik agak rasa mualnya nggak sanggup. Gimana nih, Bang? Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Biar abang yang habisin aja ya. Nggak apa-apa. Tenang aja, adik. Masih ada abang kok. Wah, pajoh lé abang. Beuneuh pimpinan. Lagèe ipoh itu son abang. Bakso beranak. Ni air adik, Bang. Nggak apa-apa, biar abang yang habisin, nggak apa-apa. Tenang aja. Jép ié es teler punya adik, jép lé abang. Barô phôn. Aci makanan aneuk meupeuet, jép. Peusan bakso dua aneuk. Bang, ék lé. Bunoe ka peusan lom beuleu lom. Nyoe muet babeh. Ka mangat lôn tapéh jak ulang. Muet babeh, muet babeh. Nyoe ka kira hai ka piôh, ka peusan meunoe, ka peusan bibée raya tu. Manyok ié tu, bungkôh jép rot rumoh. Yo phôn, abang nyang habisin. Cak kana aneuk, ka payah meukeurôi. Nyoe nyoe phôn tu. Nyoe lé pajoh bu lam kama, kadang keumat bu na sini. Ikeu dara baru asyik. Tajok mieng plak cok. Nyang pih kai pinah pajoh keu jih. Oh. Kana aneuk meulimong, teuh lé tapajoh bu meukeumah bu, tawék keu sampoh abah. Bu, bu, bak abah, beutôi dulo. Aneuk dia kana aneuk. Keujeuet-keujeuet tutup pintoe itam siblah. Linto sampoh-sampoh abah. Asai lheueh bu hana peurumoh ka bak tutup pintoe nyoe. Nyang keujeuet tutup pintoe itam siblah. Yue phôn ngon serbet. Jangan Nyang keujeuet meunyoe phôn empu pah. Nyang keujeuet meunyoe hana salat nyang baru meunyeusal. Pajan meunyeusal adék watèe meurumpok linto hana salat? Di adék jak beuet. Di ikot pengajian sigoe-goe bak masjid, bak meunasah, bak teumpat pengajian, mi aneuk-aneuk deungoe teuk. Hanjeuet éh binéh ureueng hana salat. Hanjeuet taduek binéh ureueng hana salat. Karena laknat Allah turun. Ada orang tidak salat. Jangan bangun rumah satu kampung dengan orang yang tidak salat. Karena laknat Allah turun. Nggak boleh tidur samanya. Kai droeneuh. Weueh sidroe. Hai beuet ikot ju. Woe rumoh. Woe rumoh peuduek bu. Tarah bajèe adoe. Adak ke biasa bak lakoe. Dek éh malam baru klik. Poh lhèe. Poh lhèe kah poh lhèe ka éh ni. Kek pruet. Kek ulèe. Peue syik kek goe. Peue ék salam ulang. Peue syik. Kek punyueng. Peue sakét. Kek até. Peue sakét até teungoh malam. Sakét até nyoe. Dayah bak beuet. Han geubi éh meunyoe ureueng seumayang. Dayah bak dayah. Anggota dayah Teungku, beu ék nyoe seumayang. Taék nyoe apa nyoe, boh teh dan seumayang. Taék lakoe, taék aneuk seumayang. Mana peugah bang leupah piléh. Padahai jameun na trok teungku ka lakée, na trok kutem. Sabab lôn kupeugah bak ngon kupeuleumah, trok nyang peugah hai bitem sabab teungku nyang boneng. Padahai dak kutem teungku nyang ban teunang. Hang teupot keudai mu, baca ayat. Ahli nyang baca Yasin, teuma-teuma baca doa lôn, amin. Ini geujok jaroe likot. Geutarek jaroe lôn, geucom lôn. Geutarek doh lôn, geucom bak doh lôn. Walaupun wai trok igoe pai tak ingat. Mak igoe nyan tiep-tiep ka dalam geuroi ka tuha. Pandai lôn teungku nyan ka cai igoe. Pada jameun na trok teungku ka lakée lôn hana kutem bak pijuet. Sampai peugah deungon hai bitem pijuet. Bak teungku dia jak khauri ngon jak krong dipeugah. Ji dipeugah ka lheueh. Padahai lam teungku nyang pijuet bak pijuet-pijuet bu lam dayah meunan-meunan meudan kan kata tangan kata pangan lôn ka. Ka teumbong keudroe. Nyang pandai lôn teungku nyang ka cai gob neutuho dan lé. Jameun tapiléh kapa nyoe. Bak na moto, lé nikah rental. Na Honda Raya. Jak wék-wék keu tanyoe kép bibit dan nyang banyak tangon. Dan trok bèe peue cok pulang. Bak tangkap keu gèt badan. Mak nyang teubote dan tuboh ha leuhu ata meugreb dan cat dan. Tapasah mak neuk miet ka peunoh rumoh. Dan meujeuet-jeuet keudeh teuntèe maté keudroe dalam rumoh nyoe. Keupeue lom, keupeue lom. Penyesalan selalu datang terlambat. Makanya adik-adik yang adik gadis, carilah suami minimal yang na salat walaupun jadi imum. Tapi meunyoe meurumpok nyang jadi imum, alhamdulillah. Oh, rezeki malam tarawih. Allahu Akbar. Wah, mak tuan senang, ayah tuan senang. Mandum senang. Dara barô leubeh senang. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, inang kong keubi. Dabeng sadap. Soe imum. Na ureueng inong laén, soe laén ka meulintèe tanyoe. Meunyoe ujong haba. Nyang dan imum ka meulintèe tanyoe. Keuseunang teuh dan imum. Ka meulintèe, lagèe-lagèe meulintèe tanyoe. Tengok jak beuet bak dayah, pinah-pinah dayah. Tanyoe pinah kerengkeng. Nyoe tadeungoe-deungoe ka pinah Nusa Kambangan lom. Keupeue lom. Makanya cari nyang jeuet deungon imum. Ya, mana? Yang penting beuna salat. Maka salat hati-hati, biar ada salatnya, caranya saya ada janji. Bukan dia. Nama Muhammad bentuk manusia. Ya, nama Ahmad bentuk salat. Kalau cinta kepada Nabi, sayang kepada Nabi, rindu kepada Nabi, harus ada tiga. Yang pertama, kalau cinta pada Nabi, sebut-sebut Nabi. Yang kedua, cinta ke Nabi, contoh akhlak Nabi. Yang ketiga, cinta ke Nabi, jaga warisan Nabi. Sebut-sebut Nabi gimana? Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na seumayang? Tidak. Allah perintah salat pada tanyoe. Allah ada salat? Tidak. Allah perintah puasa. Allah na puasa? Tidak. Allah perintah zakat. Allah na zakat? Tidak. Allah perintah haji. Allah na haji? Tidak. Allah perintah salawat untuk Nabi. Allah na seulaweuet keu Nabi? Itulah bedanya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina, wahai ureueng nyang beriman, bersalawat kepada Nabi dan sampaikan salam kepada Nabi. Seulaweuet Allah keu Nabi geupeunan rahmat. Seulaweuet malaikat keu Nabi geupeunan maghfirah. Seulaweuet tanyoe keu Nabi geupeunan doa. Seulaén tanyoe geupeunan tasbeh. Dari Allah rahmat, dari malaikat maghfirah, dari tanyoe doa, seulaén tanyoe tasbeh. Maka banyak salat. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin habibillah. Ma, ayah, sara-sara neuduek. Jalan jauh blang. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kok ke? Nyang ureueng inong teungoh seumula kan teulheueh. Pajoh sie gob. Na kaya khauri baroesa. Nah, na keu linto, na tu'oh tan. Linto pih juet panyang hana jeulaih. Tapi tu dara baru sayang teukeji. Di sinan kan depek dah na laén. Soe blah deh, angkeu nyan pilihan ma jih nyan. Ka tu'oh that mai matre tulông. Ai sayang teukeudi kan. Oh, anu, ya. Dalam blang. Mantong ingat urusan jih. Khauri, khauri gob. Peulami, peulami gob. Dara barô, dara barô gob. Linto, linto gob. Apa urusan lôn? Ci ingat peue lé urusan lôn? Aku ho maju kuci doh kukheun, ci kuat keu gob. Ina mupatima, innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun alal hatab. Kebencian, kedengkian ipajoh amalan tu. Hana urusan. Jak rumoh khauri neubaca doa mantong beu. Asai neutamong bak rumoh pesta, baca doa beu. Peue doa tamong pesta? Allahumma laka som, muput. Peue doa? Na cit ka teungeut na. Na teungeut na. Endong na kan? Pak, duek dong. Ka han pun. Aja duek ngon kursi nikah janda. Bunga-bunga di tepi jalan, sekarang di tepi tu. Bereh. Kan? Imam bereh, teungku bereh. Buat. Dia dah kerja. Terima kasih banyak para talib-talib dan talabah-talabah. Ya, bereh. Bukan ilmu. Na seni indah. Na agama terarah. Na ilmu mudah. Tiga tak akan terpisah. Ada ilmu mudah, ada seni indah, ada agama terarah. Tapi seni pun pat beudôh. Dia ureueng inong nampak pun seni. Padahai seni jih blender bak dapu, yong ma bak dapu, kilang bak sagoe rumoh, igreb kursi sofa. Ah, seni lagak. Nyoe blender bak ruang tamu. Dia jamé peugah batré. Keu jamé meunyoe yuwoe, yuwoe ju bèk nyoe. Beuna seni. Bukan lemah. Jadi nyan ilée seulaweuet keupada Nabi. Allah neupeujeuet malaikat di langét. Sidroe malaikat neubri keukuasaan lé Allah. Tetesan air hujan dari langit yang turun ke bumi, dia mencatat. Tetesan air hujan yang turun ke laut, dia mencatat. Tetesan air hujan yang jatuh di dalam pergunungan, dia mencatat. Itulah kekuasaan malaikat seorang yang bisa mencatat semuanya tetesan air hujan. Asai jitôh ujeuen, mandum tetesan ujeuen sanggob geucatat. Tetesan ujeuen lam laôt geucatat. Tetesan ujeuen lam gunong geucatat. Tetesan ujeuen lam gampông, semuanya dicatat. Itulah kemampuan malaikat itu. Tapi, apa ucap malaikat itu? Ada satu yang tidak sanggup ulôn catat. Ada satu yang tidak sanggup ulôn catat. Apa? Apabila umat Muhammad berselawat kepada Nabi Muhammad, Allah curahkan pahalanya kepada hambanya, tidak sanggup ulôn catat. Yang jadi pertanyaan, soe le pahala seulaweuet tetesan ujeuen? Kok tahu? Karena malaikat sanggup geucatat, pahala seulaweuet tidak, tateupeue, tateupeue peue jaweueb. Makanya singoh ka jeuet mulai. Nyang abang-abang, mi Honda beujalan. Ya Nabi, salam alaika. Mana dari gampông roh kuda pedungga. Nyang inong-inong lom. Salatullah. Apa? Nyang kon deungon mi Honda, jika kau bertemu aku begini. Pam, pok leumo. Keu leumo nyoe ka bertemu. Cit lagu, tapi kumpul lagu. Mak, mak, pada bungkôh bumolet. Ya kan? Seulaweuet nyang banyak. Ada yak cok boh lam lampôh. Cok tukok, cok sikin bak ujong. Teucok seulaweuet. Ya Nabi, salam alaika. Wah, tu. Pak Abah seulaweuet lam lampôh gob. Ya. Nyang ngon goon bak rueng teupeue. Asai kon pageue jeuet neurôb, asai kon tadroe tagob, asai kon ie neuhôb, asai kon tadroe tagob, ateueh mana ôn gob teutalai kai. Makanya banyak-banyak salawat. Salawat yang banyak siuroe simalam minimal beuna miliar dua. Banyak. Kok le dah dengar le. Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda-tanda orang jahil, tanda-tanda orang bakhil. Apa dia dengar, apabila dia mendengar orang sebut nama Nabi, dia enggan menyahut kembali, itu namanya orang jahil, tidak bisa melihat wajah Nabi hari kemudian. Ureueng teudeungoe sebutan nama Nabi, hai teupeu, uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi. Nyoe contoh. Lam beuet. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, betul. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, malam nyoe. Lam khutbah, lam ceramah, lam pengajian, lam tarawih sekalipun. Lam tarawih aku banyak mula-mula. Allahumma salli ala sayyidina wa Muhammad. Sallallahu. Ya. Nyang tem-tem tak kaya dah na. Nah, geuyue nyoe keudroe likot. Keuliwat angkat ugas, cakap keunong keurupuk mulia, cakap lagi, oh, batik ke. Sibuk. Allahumma salli Muhammadin nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nyang tem-tem, nyang na-na cit. Geucukée lé ngon, na kamé balsem. Keupeue balsem mak angén, pokok buka puasa ngon papanah ayo. Ijok balsem lé ngon salop, seuleukom boh bak pruet. Man dua dari malam pun keunan balsem. 30 malam itam pusat. Jana buet. Makanya nyang kheun-kheun bèk tajam that. Tadong paniang. Bu, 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 a, bu, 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 a, bu, lé. Imum tajam, jamaah cabut kabeh. Bèk tajam that. Allahumma salli ala sayyidina Habibina wa syafi'ina wa sayyidina Muhammad. Salam. Malaikat geudong lam meuseujid nyoe, tatuléh awak nyoe. Bèk tajam that. Bèk leubeh that, ibugoe. Ya, bukan. Makanya nyang banyak-banyak sebut nama Nabi. Tengok sebut-sebut kembali. Mana hana meurumpok kalon wajah Nabi ente? Wajah Nabi kal badrul kamari, lagèe buleuen malam 14 leubeh trang wajah Rasulullah. Makanya Nabi Muhammad basyar la kal basyar. Manusia tidak sama dengan manusia yang lain. Tanyoe punya ibabah, Nabi punya ibabah kan? Nah, sama? Tidak. Ibabah ada, tapi beda kualitas. Sahabat Nabi lam prang keunong tombak. Keunong tombak teusut mata. "Ya Rasulullah, ulôn mata ulôn. Mata ulôn keunong tombak." Geujak Nabi geucok ibabah geubôh, pasoe bak sot, puléh. Sikeujut mata puléh. Ibabah Nabi, ilôn bak sot. Ibabah tanyoe teuh teusut lam gluh. Beda. Beda. Nabi na punyueng kan? Tanyoe na punyueng kan? Sama? Tidak. Punyueng Nabi deuh geudeungoe ureueng geupoh lam kubu. Punyueng Nabi deuh geudeungoe ureueng geupoh lam. Punyueng tanyoe? Meunyoe deuh hana ureueng pada kupi. Hana ureueng. Pam, pam, dan boh sampai leuhô. Pam, ni beudoh dan leuhô sampai. Ada keumangat aja kupiak, jaga, jaga. Lam kubu. Umur lôn ka 40. Wara teuh deungon lôn man. Hana deuh. Tapi ureueng lam kubu kan, ladôm hana mandum. Na nyang lakèe woe. Na nyang lakèe woe, lakèe jak beuet, lakèe woe, lakèe seudeukah, lakèe woe, lakèe istighfar. Na lakèe woe. Pih hana geubi woe lé. Nyoe geubi woe pih hana jisöng beuet. Meuseu geubi woe nyang lakèe beuet lom, geuduek di balè. Dari dong gapu. Inoe mikat, inoe mikat, di dong lé blek lé. Nyoe lôn seumeubeuet bismillah, wallahu alam bissawab. Soe keuneuk seumeubeuet nyang geuduek di balè nyan buet. Masa geubi woe nyang seudeukah lom geudong bak binéh lampôh jrat. Inoe gapu lé dong, inoe mikat, teumat lé nyang pat seudeukah. Nyang pandai kan putéh tapak taplueng. Hana geubi woe deh, hana geubi woe deh. Tapi ingat, nyoe tanyoe-tanyoe nyoe hana teuti. Lôn kalon hi wajah-wajah mencurigakan mandum. Nanti lé. Model teubiet dari rumoh silop kon sôk aju kireuh-kireuh ilée. Nyang model kireuh-kireuh ilée hana sôk lé, nyan hana treb lé. Model watée batuk glah teurudah glok, nyan hana treb lé. Makanya ka jeuet bersiap-siap menuju nanggroe Kalbakan. Bukan lé. Makanya geuyue perbanyak sebut Nabi. Nabi Muhammad punya telinga. Nabi geulewati dua kuburan. "Ya sahabat, ya Rasulullah, ini kuburan siapa?" "Kuburan Fulan bin Fulin, ya Rasulullah." "Ini kuburan siapa?" "Kuburan Fulan bin Fulin, ya Rasulullah." "Ini kedua-duanya siksanya sangat dahsyat di dalam kuburan." Maka Nabi neucok peuleumpah kurma, dibelah peuleumpah kurma oleh Nabi, Nabi cucukkan pada kuburan yang pertama. Nabi doakan. Dan satu lagi Nabi cucukkan pada kuburan yang satu lagi. Maka kata Nabi, "Wahai sahabat, ini di dalam kuburan kedua-duanya siksanya sangat dahsyat." "Ya Rasulullah, kuburan pertama kenapa siksanya sangat dahsyat?" "Wahai sahabat, dia semasa hidup punya fitnah, adu domba, caci maki, buka aib orang. Maka siksanya sangat dahsyat." "Ya Rasulullah, kuburan yang kedua, ini pun dia waktu di dunia tidak bersih buang air kecil. Waktu di dalam dunia tidak bersih buang air kecil." Maka yang sangat siksa kubur dua. Pertama, orang yang fitnah, caci maki, adu domba. Yang kedua, orang yang tidak bersih buang air kecil. Itu dua. Makanya telinga Nabi bisa mendengar orang yang disiksa dalam kuburan. Makanya Nabi basyar la kal basyar. Manusia tidak sama dengan manusia yang lain. Nabi punya mata. Mata Nabi deuh neukalon syuruga. Mata Nabi deuh neukalon neuraka. Mata tanyoe. Mata tanyoe cucoe ka jak ukeue, mata tanyoe ngon soe nyoe. Nyang ka ukeue jak meunan soe. Mata Nabi. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina, linuriyahu min ayatina. Kami perlihatkan tanda-tanda kebesaran Kami. Kami perlihatkan syurga dan penghuninya syurga. Kami perlihatkan neraka dan penghuni-penghuni neraka. Bak soe Allah beudeuh? Bak soe Allah beudeuh? Bak Nabi Muhammad. Nabi deuh geukalon syurga dan penghuni syurga. Nabi bisa melihat neraka dan penghuni neraka. Makanya Nabi waktu turun Isra Mi'raj, Nabi menangis. Geutamong Saidina Ali ngon Fatimah Zahra bak rumoh Nabi. Nabi dalam keadaan menangis. "Ya Rasulullah, ma abkika? Kenapa engkau menangis, ya Rasulullah?" Apa jawab Nabi? "Ulôn diisrakan Mi'raj oleh Allah, diperlihatkan syurga, diperlihatkan neraka. Ulôn lihat dalam neraka banyak wanita-wanita yang tergantung rambutnya di dalam neraka. Itulah membuat ulôn menangis." Kata Fatimah, "Ya Rasulullah, ulôn orang perempuan. Ulôn wanita, ya Rasulullah. Kenapa wanita tergantung rambutnya di neraka, ya Rasulullah? Ulôn wanita, ya Rasulullah." "Wahai anakku, perempuan yang tergantung rambutnya dalam neraka karena semasa di dunia dia enggan menutup aurat." Makanya ibu-ibu, talabah-talabah, tutuplah auratmu biar tidak nampak sehelai rambut pun pada orang yang sah nikah. Makanya eloklah talabah-talabah mondok di pesantren, apalagi pakai cadar, itu lebih elok lagi. Yang tidak pakai cadar pun tak mengapa, karena itu ada khilaf. Kalau pakai cadar, nanti foto pajang di HP, tak ada laki-laki yang suka melihat, karena lihat satu pindah. Dikelilingan kupeugah juga, mana mata ada meratus hotan. Tidak mau. Tapi meunyoe tadong foto, hana pakai jilbab, kadang deuh tikhan, nyang siôn foto, ikalon sijeuem. Izom. Beda, beda. Iya. Sudah. Iya lah. Kujai desya. Makanya adik-adik mondok lam pondok pesantren cukup mulia dan belum nyang talabah-talabah yang model jak malam woe beungoh, tapi malam tak punya HP karena ustaz dan ustazah melarang bawa HP, itu sebab kemuliaan bagi kita. Banyak saudara-saudara geutanyoe yang sebaya di luar sana main-main HP, tapi tanyoe tidak punya HP. Jangan gundah dan gelisah, karena hari kemudian ditanyakan ke mana kau bawa matamu. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari kemudian mulut dikunci, yang berbicara semuanya anggota tubuh. Ke mana kau bawa mata yang ulôn beri? Jauh. Gadoh lôn kalon-kalon TikTok. Maka titôh itu kau lihat, carilah yang bermanfaat, dapat Buya Yahya. Beudôh. Nyoe meunpak Buya Yahya tarék, Abdus Samad pinah, Idrus pinah. Meurumpok ureuëng culok ulée lam teupông, nyan pat. Nyang kon-kon meukalon. Watée ureuëng glok lam kubang keubeue, ini parah ni, ini parah ni. Nyang keunan teungoh. Padahai dak tapeudong bak Buya Yahya, tapeudong bak Idrus Rafi, tapeudong bak Abdus Samad, tapeudong bak Abu Manan, banyak dapat ilmu. Tapeudong bak Habib Umar, dapat ilmu nyang pok lom guru Sikumpul, banyak ilmu. Nyang mandum pinah. Nyang kon-kon. Na ureuëng inong teuk iwiet lakoe, ipasoe lakoe lam umpang inan laloe. Nyang keunan laloe teuh. Peue keuh hana teuingat aneuk mata nyoe ho geumé singoh? Peue hana teuingat punyueng nyoe ho geumé singoh? Ingatlah. Meutuwah tapak, tajak bak titi, meutuwah gaki, tamong syeuruga, meutuwah jaroe nyang tem seudeukah, meutuwah lidah nyang tem puasa, nyang tem meudoa, meutuwah até ingat keu Rabbi, meutuwah bibi nyang tem com dhoma. Ya, jaga. Mata. Ho geumé mata? Lima. Mata dipakai pada lima penglihatan. Yang pertama, lihat Ka'bah. Kedua, melihat air Zam-Zam. Ketiga, melihat wajah orang tua. Ketiga, melihat wajah alim ulama. Kelima, melihat Al-Quran. Ulang lom. Pertama, melihat Ka'bah. Kedua, air Zam-Zam. Ketiga, wajah orang tua. Keempat, wajah alim ulama. Kelima, melihat Al-Quran. Teungku, lôn hana ngaji, lihat-lihat doang juga ada pahala. Cok Quran boleh. Lom. Cok lom. Keu lakoe lom-lom beuet tan. Tong aju beuet, aju lom-lom. Banyak paha. Ya, nyang kon-kon beuet. Makanya talabah-talabah bersyukur kepada Allah. Maka geubri kesempatan dalam sehari semalam 24 jam, cuma berapa jam saja di rumah, langsung ke pondok pesantren, tidur malam dengan kawan-kawan, hafal kitab, hafal Al-Quran, baca hadis, pelajari ilmu, maka apabila esok hari engkau menikah, sudah ada ilmu di dalam dada, bisa dipergunakan untuk bersuci, mengajarkan anak-anakmu di esok hari. Kemuliaan. Nyoe duek bak kafe-kafe. Peuteubiet dah-dah cét, singlet aki-aki, cok HP, iPhone nyang peuneuk na mata. Selfie-selfie ngon abah gepu lam seulawah. Hana muho jak. Tapi insya Allah nyoe mandum bahagi, karena lam pondok pesantren udah. Berarti Nabi deuh neukalon ureuëng dalam neuraka. Nabi deuh neukalon syeuruga, itu mata Nabi. Ada Nabi Muhammad lom. Watée lahé Nabi, Ka'bah dimusu, subhanallah. Peuet boh sudut Ka'bah dimusu beungon lahé Nabi, karena rasa senang dan bahagia. Nyang na klik beungon lahé Nabi, tok sipeue? Iblih nyang na klik. Laén mandum senang. Makanya meunyoe na ureuëng lakée péng keu mulod geuklik, hana payah tanyong soe gobnyan. Dah péng 100 mulod, wah, hana keumuen awaknyan. Ha? Ya. Maka cinta ke Nabi, sebut-sebut Nabi. Yang kedua, contoh akhlak Nabi. Akhlak Nabi nyang ubit-ubit lôn ajarin. Potong kuku. Nyang toh pertama, telunjuk kanan, teungoh kanan, manis kanan, kelingking kanan. Langsung wet. Kelingking kiri, manis kiri, teungoh kiri. Telunjuk kiri, ibu kiri, ibu kanan. Berarti mula telunjuk kanan, sudahi ibu ka, itu nyang elok. Teungku, lôn toh nyang panyang nyang ilée ukoh. Bék meunan. Toh, sini. Ngon peue takoh? Ngon klip. Hana klip, ngon parang. Nyang bék koh ukée ngon igoe, ladôm ngon igoe padub. Nyang peugah dok mamèh ujong. Mamèh ujong. Udoh dulu. Koh ukée Senin, Khamis, Besok potong kuku, malam ini malam Jumat, Sayyidul Ayyam, pangulée segala uroe, pangulée segala malam. Maka ayah-ayah, abang-abang, besok Jumat, jangan tinggal Jumat. Tiga kali tinggal Jumat berturut-turut dicap munafik dalam hati. Berangkat, soe nyang duek saf pertama, pahala kurban satu unta, saf kedua, kurban saboh leumo, saf keulhée, kurban saboh kaméng, saf keupeuet, saboh manok, saf keulimong, sampai bak pintoe meuseujid awak boh puyôh. Berarti nyang dong-dong likot boh puyôh. Tapi berbaik sangka, kadang na gurée-gurée ulama, syekh besar, alim ulama, punya pondok pesantren, tiba-tiba duduk di belakang dia. Bék ban tatamong tanyoe, tatanyong ju boh puyôh. Bék. Jangan. Karena mereka punya hujah tersendiri. Cuma tanyoe datang cepat-cepat, duduk saf pertama. Selesai salat Jumat untuk laki-laki, bék ilée meuranjak tapak, baca Fatihah tujoh goe, Qul Falaq tujoh goe, Qul An-Nas tujoh goe, surat Ikhlas tujoh goe, baru baca selawat 80 goe, baru pulang. Itu elok. Siapa yang melakukan setiap Jumat, maka Allah ampunkan dosa yang telah lalu dan dosa yang terkemudian. Makna terkemudian, keu ukeue Allah jaga tanyoe bék sampai rhot dalam dosa. Nyang kelebihan baca Fatihah tujoh, Qul Falaq tujoh, Qul An-Nas tujoh, surah Ikhlas tujoh, selawat 80. Insya Allah elok. Nyoe ayah baca singoh. Pi bék Fatihah dah. Fatihah, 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 Fatihah. Bék meunan. Bismillah waladhdallin tujoh goe. Insya Allah baca. Nyan semat sepintas hari Jumat. Alian, contoh akhlak Nabi. Kalau makan minum duduk. Berarti yang makan minum berdiri gohlom galak keunan. Yang banyak-banyak makan berdiri ureueng inong, terasa kuah. Cok boh panah boh lam paleue. Itu muat keunoe suum. Hanjeuet lé. Singoh meunyoe nyang rasa-rasa kuah, bloe kursi saboh, peuduek sampéng kompor gas. Asai ka kuah karab masak, boh lam piring, duek di kursi, pajoh. Teungoh pajoh-pajoh teuma lakoe, santai dah. Rasa kuah, abang. Warokan kadang, itu dulu. Sekarang nggak boleh lagi, Bang. Nggak boleh makan minum berdiri. Makan minum duduk. Tapi kok banyak ureueng berdiri makan. Bloe kacang, lempung. Ya salam. Yang elok lah. Mana makan berdiri, minum berdiri tak boleh. Nah, yang kedua, pakai baju lengan kanan, lepas baju lengan kiri, kancing baju dari bawah ke atas, buka baju dari atas ke bawah, itu eloknya. Pakai baju baca bismillah. Yang tidak baca bismillah pakai baju, pada pandangan manusia punya baju, pandangan iblis tak punya baju. Pandangan iblis tak punya baju. Berarti iblis kalon tanyoe telanjang. Berarti dia lihat dia iblis baca lah. Hana syu'ur. Setiap pakai bajée baca bismillah. Baca. Udah makan pisang. Makan pisang. Ah, pindah kulit. Satu, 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 satu. Wit. Plak. Baru makan. Bék plup, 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 plup. Plak labah. Nyan ada lam seulawah. Oh, meuturi ngon awak nyan, eh? Meuturi. Meunyoe pajoh pisang, pluk, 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 labah, nyan sama cit ngon dalam seulawah nyang preh-preh jadi jawaban dah. Maka setiap makan pisang dipotong pakai tangan, karena pada jari jemari punya enzim yang bisa membusukkan makanan. Maka sering-sering makan pakai jari jemari. Setelah makan dihisap. Hisap. Karena ada sesuatu menjadi obat. Tapi meunyoe tapiep jaroe iku ureueng beuet, hana peugah sapeue gitu peue. Iku ureueng hana peue nyang bot. Deungon tapiep-piep keu jum nyan deuek boh bu piep-piep jaroe. Poh eh, hana peue. Malée dia tanyong ngon jih. Ah, hisap. Mana kah? Masuk masjid kaki kanan. Keluar masjid kaki kiri. Masuk toilet kaki kiri. Keluar toilet kaki kanan. Masuk rumah kaki kanan. Keluar rumah, masuk bilik kaki kanan. Naik di atas pondok mengaji, kaki kanan turun, kaki kiri masuk toko, warung, balik sabun, sunlight. Apa wiu-wiu ni? Pandai guruk-guruk game hampir lah ngomong. Sebaik-baik tempat dalam, sejahat-jahat tempat pekan. Maka tamong masjid kaki kanan, tamong pekan kaki kiri. Tamong kiri kok kiri. Nak bloe sabun, nak bloe tepung. Ha. Polong bi mi. Ah, boh manok 10 boh. Laén saka 1 kilo. Laén lom nyang teuka boh. Kabôh minyeuk teungkeut 0,5 kilo. Laén lom masako dua boh, gaga podon lhèe boh. Dang-dang diboh barang, umi ayah berdiri sejenak baca zikir keudeh. Kiban zikir keudeh, na tom baca? Zikir keudeh, Allahummahdini fiman nyan kunut. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Gitu kan? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Soe nyang baca zikir-zikir nyan bak keudè-keudè, geubri pahala 1 juta biji-bijian pahala. Walaupun jak u keudè hana jak meubloe, jak ngon lakoe dong dikeue keudè, baca jak woe. Keu lakoe ho kajak, jak baca zikir tok, hana ka meubloe, hana péng. Hana puwoe barang, puwoe paha. Jak ngon lakoe cukée. Yo, dong, siat. Oh, hana dong, hana péng. Hana dong, dong, dong. Dong. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Keu lakoe ka seumulong ah. Nyang maté lakoe hana mat bak dong lakoe. Hai lakoe bangai. Kheun jeumangat, hai woe breuh lé rumoh teuh. Hai suami lôn até lôn, nyang lôn baca saat nyoe zikir pekan. Soe nyang baca dapat 1 juta biji-bijian pahala. Maka nyoe ka lheueh adék baca, jak jak woe lom. Abang hana baca, memang abang hana jeuet sapeue. Jak woe lom. Boleh. Nyan, itu dilakukanlah setiap hari biar mendapat bertambah dekat dengan Rasulullah. Ahli nyan. Yang ketiga, cinta ke Nabi, jaga warisan Nabi. Warisan Nabi tiga, Quran, hadis, ulama. Quran pertama. Nah, tamat, tamat inoe perlu keunoe. Nyang mana ni? Nabi, "Ya Aisyah, na lôn ya Rasulullah, sebelum engkau tidur kau khatam Quran dulu. Yang kedua kau jadikan haji dan umrah dulu. Yang ketiga kau jadikan Nabi Muhammad sebagai syafaat pada hari kiamat." Sesudah Nabi mengarahkan kepada Aisyah, langsung Nabi salat. Aisyah duduk. Setelah Nabi salat, Aisyah nanya lagi, "Ya Rasulullah, tadi suruh khatam Quran sebelum tidur, tadi suruh melakukan haji dan umrah sebelum tidur, tadi menjadikan Nabi Muhammad syafaat pada hari kiamat. Gimana saya lakukan, ya Rasulullah, saya mau tidur?" Apa jawab Nabi? "Ya Aisyah, baca olehmu surat Al-Ikhlas tiga kali, pahalanya bagaikan khatam Quran." Berarti asai na éh baca surah Ikhlas lhèe. Sigoe baca surah Ikhlas pahala 17, dua goe 27, lhèe goe 37. Berarti nyang sigohlom éh baca surah Ikhlas pahala khatam Quran. Yang kedua, ya Rasulullah, dijadikan dilakukan haji dan umrah sebelum tidur, apa itu? Baca olehmu zikir, subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Itu pahala haji dan umrah. Dua, tiga, ya Rasulullah, engkau suruhkan Nabi Muhammad menjadi syafaat pada hari kiamat. Maksudnya apa jadikan Nabi? Maksudnya, wahai Aisyah, sebelum tidur kau berselawat dulu kepada Nabi Muhammad. Maka tiga itu perintah Nabi bagi Aisyah untuk menjadi pedoman kepada kita umat-umat Nabi. Maka warisan Nabi Quran, hadis, ulama. Quran dibaca dan diamalkan, hadis dipedomankan, diamalkan, yang ketiga ulama dijaga. Maksud jaga ulama, jangan menghina orang alim, Jangan menghina orang saleh. Siapa di dalam hatinya ada rasa sayang untuk orang alim, maka dia mendapat syurganya Allah. Siapa saja di dalam hatinya ada rasa benci kepada orang alim, maka neraka menanti dia. Maka mudah-mudahan geutanyoe mandum ureuëng nyang seunang ureuëng alim. Cara seunangnya ikut pengajian. Mak na neujak beuet kan? Nah, alhamdulillah. Nyoe musala han lheueh ureuëng di rumoh mandum ya. Ya. Mak jak. Talabah-talabah si ka jak beuet, talib-talib si ka jak beuet. Mudah-mudahan mak ngon ayah pun ikut pengajian. Mudah-mudahan mendapat ilmu yang barokah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam bisawab. Cukup di sini dulu. Sudah jam 12, dari setengah 10, 2 jam setengah di depan umi dan ibu, di depan talib dan talabah. Mudah-mudahan penyampaian menjadi ilmu, menjadi barakah, dan menjadi nasihat bagi pribadi ulôn tuan dan kepada pendengar semuanya. Dimaafkan kalau ada kesalahan dan kesilapan. Mohon maaf beribu-ribu maaf. Sebelum meranjak kaki tajak woe, beujaroe tabaca doa. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya keudua ureuëng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh kubon daripada kubon syeuruga, bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, neupeuamphon desya bandum guru-guru sikula kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe, nyang upat kamoe, nyang buka aéb kamoe, nyang tudoh kamoe, nyang zalém keu kamoe, neupeumeu'ah, neupeuamphon, ya Allah. Ya Allah, bri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Neupeuteutap akidah kamoe di ateueh golongan Ahlussunnah wal Jamaah. Bék neupeupaleng akidah kamoe di ateueh golongan bid'ah dhalalah. Ya Allah, bri keu kamoe hati kamoe nyoe beugleh, bék na teuiri sifeuet teukabô, dengki, ujub deungon riya. Ya Allah, neubri keu kamoe akhlak kamoe nyoe beujroh, suri dan contoh tauladan akhlak Rasul Mustafa. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon Rasul pilihan Droeneuh di dalam syeuruga Droeneuh. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idin Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan nyang sangat haru-hara dan duka cita. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, deungon beureukat Nabi Muhammad kekasih Droeneuh, ya Allah, deungon beureukat Ka'bah, deungon beureukat Madinah, deungon beureukat Masjidil Aqsa, deungon beureukat ya Allah, neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, neupeujiôh bala nibak rumoh kamoe, neupeujiôh bala nibak teumpat peundidikan kamoe, neupeujiôh bala nibak dayah kamoe, neupeujiôh bala kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe Palestina, ya Allah, syedara kamoe nyang seuiman seuagama deungon kamoe, nyang teungoh dihina, diinjak, dibantai, ditembak lé nyang Allah. Neubantu neukirém teuntra-teuntra Droeneuh, ya Allah, sebagaimana nyang ka neukirém teuntra Droeneuh watée prang Abrahah, meunan kheueh neuhancurkan kaum Yahudi, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri keu kamoe raseuki nyang haleue, bék roh kamoe pajoh hareuta nyang riba. Neubri taufik dan hidayah serta inayah Droeneuh, ya Allah, keu kamoe. Neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, kamoe jak meununtut ileumèe Droeneuh. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا دعاءنا يا رب مولانا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. اللهم صل. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. اللهم